For the beautiful girl whose 21st birthday means so much to each and all of us. I may be here because I'm a family member. But the other reason why I'm here, ladies and gentlemen, because I want to witness the glory of God vested on a beautiful girl for the monumental 21st birthday. Let's all stand up and welcome Siu Lolomau and Cherika Fine, Pasadena. Everybody, may I please invite you to stand up. ʻA e finangalo ʻo Sihova ke fakavaʻe ʻo tonu maʻataha. Kole atu ki he kau muimui, kau ʻo kimoutolu, mou lepa pē ʻi lalo ni. Hey, hey, hey. Hai, hai. Ladies and gentlemen, let's give a round of applause for the birthday girl, Siu Lolomau and Cherika Fine. Pasipasi mai ki ai. Ladies and gentlemen, let's give a round of applause once again for the birthday girl, Siu Lolomau and Cherika Fine. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Kole atu ki he kau muimui, mou kātaki pē ʻi lalo ni, kae hoko atu e polokalama. Kole atu ki he kau muimui ʻo e birthday girl, mou kātaki pē ʻi lalo ni, kae fakakakato e polokalama. May I please invite two of our doctors, Doctor Hokoa and Doctor Afeaki. May you please make your way up to the top table. Taliauli Afeaki, kae ʻumaʻā foki kia Doctor Hokoa, mou kātaki hake ki he tēpile ʻi ʻolunga. Hei, hei, tamaiki ʻa Fakaʻilesi, ʻaho e vale ʻia Tama, ʻaho e sani tumua. ʻOua, hei, hei, mali, mali, hei. Ko ia. Hei, hei, hei. Hei, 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 hei. Hei. Mali, mali. Ladies and gentlemen, that is all our distinguished guests to the top table. May I please invite our MC to take over from now. Houʻeiki mo tau kāinga, kuo maau ʻetau kau fakaʻamu fakalāngilangi ki ʻolunga. Pea te u momoi leva e polokalama ki he tangata MC mei he Punga ʻAnauku. Pasipasi mai ʻetau MC ki he ʻaho ni, teuteu ke fakahoko ʻetau polokalama. Toe pasipasi mai ʻetau MC. Kātaki, everybody else, can you give a round of applause to our MC? Yes, thank you. ʻI he kamata e ʻafio ʻi ko eni, pea fai e lotu. Pea ko e konga e lotu pē, ʻe tāpuakiʻi ai ʻetau meʻa ko eni. ʻOku ou kole ke toe tāpuakiʻi foʻou pē ʻetau meʻa ko eni. ʻOku ʻi ʻolunga ʻetau kau taulaʻeiki. ʻOku ou fakaafeʻi ʻa e faifekau mei Nuʻusila, ʻe lava mai, ʻe ʻofa mai ko Siliasi. Kātaki meʻa mai, tāpuakiʻi ke ʻuhinga ke tau loto lelei, ʻe hā e meʻa ko eni kuo teuteu e fāmili, ko ia hotau feʻunga he ʻaho ni. ʻOku ou kole ki he faifekau mei Nuʻusila, Teʻao, ʻe Takeifanga, kātaki ʻo meʻa mai, ʻo tāpuakiʻi e ʻofa ni, ʻe ʻosi ka pea tau hoko atu leva. Mālō ʻaupito. Ke tau lotu. ʻOku toʻoa pē homau loto ʻi he fakaʻofoʻofa, ka mo e masani ʻa hoʻo ʻofaʻi kimautolu. Ka ne taʻeʻoua hoʻo kau mai, ʻoku ʻikai te mau ʻilo pe fēfē ʻa e ʻaho. Ka ʻoku toka mālie ʻa e tapa kotoa pē. Koeʻuhi ko ho finangalo lelei, ke ke tuʻu fakataha pea mo kimautolu he ʻaho ʻoku mau mahuʻingaʻia ai. Mau fakafetaʻi atu ke taʻengata ki he ʻAfiona he fola nima ʻoku fai ʻe he kāinga, pea mo e fakamatavela. Koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. Ka ʻoku toe hulu atu hoʻo ʻofaʻi kimautolu ʻaki ʻa e kelesi tōmuʻa ʻa e ʻAfiona, pea mau lave monū ai, pea mau lau tāpuaki. Afeitaulalo ʻa e ʻAfiona ka ke tāpuaki mai ʻa e meʻatokoni kuo fakaʻatā ke mau ʻinasi ai. Tauange pea mo e ʻAfiona ke ne tāpuakiʻi ʻa e meʻatokoni, ke ʻoua naʻa hoko ia ko ha meʻa ke ne uesia homau matelie, kae hoko ia ko e tāpuaki ke ne hokohoko atu ʻa e hala fononga kuo ke tuʻutuʻuni mo kimautolu ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Tāpuaki mai siʻi fāmili, tāpuaki mai siʻi kau pātele kae ʻumaʻā ʻa e toenga ʻo e kau taulaʻeiki ʻoku mau momoi kotoa atu kimautolu pehē ki he fefine ʻoku ʻoʻona ʻa e ʻaho ko eni, taʻahine ko Siulolovao. Afeitaulalo ʻa e ʻAfiona ka mau ka toʻo hamau ʻinasi pea mei he tēpile ʻEiki, tuku ke ʻaonga ke ne hoko atu homau ngaahi ngafa ngāue pea mei taimi ki taimi. Huafa ho ʻAlo ko Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. Mālō ki he faifekau. Ka ke fanga atu ko e tāpuaki ʻetau meʻatokoni. Pea mou kātaki ko e meʻa pē mou tēpile, ʻe serve mai pē kimoutolu, tuku mai pē ʻetau meʻatokoni ki ai, tuku ki he tēpile ʻi muʻa, ʻatā e kau taulaʻeiki ia, kau tolo ki ai ke hoko atu. Kātaki ko e teuteu mai ʻa e foaki e kī. Foaki e kī, hoko mai ʻo ua kai taimi, ko e ka tau ʻatā, ʻe hoko atu ʻa e fatongia ko eni. Taimi tatau, ʻoku ou fakaʻamu ke talitali laumālie kotoa pē ke meʻa mai he ʻaho ni. Kimoutolu naʻe lava ange ki falelotu ʻanenai, ke kau fakataha ʻi he misa fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻi he taʻu ʻe 21 ʻo e tauhi kuo fai maʻa e moʻui ʻa Angelica Siulolovao Fine. ʻIkai ko ha taʻu nounou ia, ʻa e taʻu ʻe 21. Pea ko e fakakoloa lahi ʻa ʻetau kau fakataha ʻi he fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA e lotu naʻe fai ʻe he kau taulaʻeiki ʻi he Saione ʻanenai, ko e fakakoloa atu ʻa e feohi ko ia. Pea ʻoku ou talitali fakataha kimoutolu, pea fakaʻau atu pē muʻa e fakamālō ko eni, ʻo fakafofongaʻi atu pē ʻa hoto tehina ʻi he taimi ni pē, ʻa e fakamālō atu ki he tangataʻeiki pātele naʻa ne fai hono tāpuakiʻi ʻa Siu. Mālō ʻaupito. Pea ko e taha foki ʻo e fakakoloa ʻanenai naʻa te lave ai, ʻa e ʻikai ke ngata he folofola, kae mahino ʻanenai ʻikai ke mo vā lelei pea mo Suli. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku ou ofo ai, koeʻuhi he kuo ʻosi fuoloa pē taimi ia ke hiki atu ʻa Suli ia ʻo Katolika kakato. Ka ʻoku ʻikai ke mahino kia au, koeʻuhi he ko e 22 ʻanenai, ʻoku ou fakatokangaʻi potopotoʻi ʻaupito ʻa Suliasi he tauhi e 22 faka-Katolika. Pea ʻi he taimi tatau, ne ʻosi foaki ʻe he ʻulumotuʻa ʻanenai e makataliuku ʻa Suli. Foaki ia ki he fāmili ko eni ʻo e fefine. Ko au ia foaki atu au ʻa Suli ki he siasi. Kuo ʻosi taimi ke foaki atu ʻa Suli ia ki he siasi. ʻAlu atu ʻo fua fakataha ʻa e fatongia pea mo Elisa, ʻa e pehē ʻa e tokoni ki he fefine ko Siulolovao. Kae ʻi he taimi tatau, tau talitali fakataha mo kimoutolu naʻa mou meʻa mai mei he ngaahi feituʻu kehekehe, ngaahi feituʻu mamaʻo atu, pea pehē ki he fonua ni, e ngaahi fāmili, ʻo tatau e fāmili ʻo ʻElisa, e fāmili ʻo Suliasi. Mou meʻa mai he ʻaho ni, ke tau kau fakataha he fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e moʻui ʻa e kiʻi kaunanga ko eni. Pea ko ʻete fiefia ko e mahino muʻomuʻa ʻa e lotu. ʻOku ʻikai ke u ofo ai, ko e lotu ʻa ʻElisa, mahino ʻaupito ʻoku sai e lotu ʻa ʻElisa. Ko e siʻi lotu ʻoku tehina ko eni, ʻo hangē ko e lau ko ē ʻa e finemotuʻa pē mei homau motu, ko e thank you very much pē. Pea he taimi tatau ʻoku ou fakamālō atu ʻi he lavelave mai ʻi he tapa kotoa pē. Kamata mei taumuʻa, mei he kau taulaʻeiki, fakafou mai ʻi he kava ʻo Siu, pea mei he tapa kotoa pē ʻa e ngaahi fāmili, ʻoku lave mai e fakakakato e fatongia ʻo e ʻaho ni. Tau hoko atu muʻa, ʻe tai pē ʻo tau ʻai ʻe fai. ʻOku ou kole atu ke tau pukepuke pē ʻa e melino, ke tau ʻi heni, ke tau muʻa pē taha. Ke meʻa mai ʻi he tafaʻaki ʻa Sihova, ʻoku meʻa mai ʻi he tafaʻaki ko ia ʻa Suliasi. Ke fetaulaki e fāmili ʻo ʻElisa mo e fāmili ʻo Suliasi. Let us celebrate together the joy and a big thank you to God because of the life of this young woman. Ko e tehina ko eni ʻanenai, ʻa e sipi black sheep, te ma fakatōngāue pē he pō ni ʻetau meʻa, ʻo meʻa ko e tafaʻaki ʻa ʻElisa, ko ia te ne fai, mahino ange ki ai e kāinga ʻo ʻElisa. Ka ʻo meʻa ko e mautolu mei motu mamaʻo ʻaupito, ko au te u fakafofonga atu e tafaʻaki ko ia. Ko e kole, tā mai fasi, ʻe teuteu mai ʻa e foaki ki, ʻe tau hoko atu leva. Mālō. Tau hoko atu ki hono foaki ʻo e kiʻi ʻo Angelica Siulolovao Fine. Mālō ʻaupito. ʻOku ko e motuʻa ko e fakafetaʻi ki he Toi ʻo e Langi, ko ia ko ʻene fakalelei e tapa kotoa pē ʻo lava ai ʻo toe aʻusia ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku ou tui ko e fatongia mahuʻinga ʻa e ʻaho ko eni, ko e ʻuhinga ko e ʻaho ʻo e fakafetaʻi, ko e ʻuhinga ko hono fakaai ʻe he ʻOtua ʻa e fononga naʻe fai ʻo lava ai ʻo tau fonua. Pea ko ʻeku tuʻu ko ē he ʻaho ni, ʻoku ou manatu ki he ʻaho ʻuluaki mo e mōmeniti ʻuluaki naʻe fanauʻi ai e kaunanga ko eni. ʻA ia naʻa ku ʻi ai ʻi he mōmeniti ko ia. Pea mahalo pē ne tuʻo taha pe tuʻo ua ʻa e ʻaho naʻa ku mavahe ai meiate ia. Ka ko e taimi kotoa pē ʻo ʻene moʻui naʻa ku ʻiate ia maʻu pē. Ka naʻe ʻikai ke ʻuhinga ia ke pehē ʻoku toe ʻi ai ha faʻahinga fokotuʻutuʻu pe ko ha faʻahinga fakakaukau ʻe makehe. ʻIkai, ko e fatongia pē ʻo e motuʻa ko eni ke ʻaofia e uike ko eni telia ʻa e fonongaʻanga. Ka ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou fiefia lahi ke tuʻu heni ʻi he haʻohaʻonga kau faifekau, kau pātele, pea pehē ki he fahu, pea pehē ki he kāinga ʻoku hoa. Ke fakamoʻoni kiate kimoutolu, pea mo e kāinga ʻoku foki. Ke fakamoʻoni kiate kimoutolu ʻa e meʻa ʻoku ou ʻuhinga ki ai. Ko ia ʻa e fiefia lahi ʻoku laumālie ʻi he efiafi ko eni, ʻi he kiʻi talaloto nounou pē ʻo fekauʻaki pea mo e kaunanga ko eni. Ko ia, mahalo ʻoku mou meaʻi kotoa pē ʻoku ʻulutefua ʻa e kiʻi kaunanga ni. Ka neongo kotoa pē ia, ʻoku ʻoku lahi ʻānoa pē ʻa hono fanga kiʻi tehina heni ʻoku nau poupou kiate ia ʻi he meʻa kotoa pē. Pea ko ia ʻoku ou fiefia lahi ke tānaki mai kinautolu ko e fakalahi pē ʻo ʻeku fānau. Pea ko ia, te u hoko atu ai leva ʻi he fakakakato e fatongia ʻo e efiafi ni. ʻE Silo Luvao, ʻoku ou tui ko e fakakaukau ko ē ʻa eni, ko e ʻatu e kī ko ē, ko e kī ʻo e tauʻatāina. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia, ʻoku ke meimei faʻiteliha pē ki hoʻo moʻui. ʻA ia ko e meʻa kotoa pē ʻoku hangē ko e lau ko ē ʻa e motuʻa mei motu, ʻoku maybe. Ka ko ʻeku ʻiloʻi fakapapau ko ē ʻaʻaku ʻi he anga e feohi ko ē ʻoku ta fai. Kapau te ke ʻalu mai, te ke maʻu e kī ko ē he ʻaho ni, pea ke tala mai, I think I'll better find my own way. Ka ko ʻeku tala atu ko ē ʻe au, ko hoʻo mavahe ko ē meiate au, pea ʻoku hangē ko e lau ko ē, ko e tali ia hoʻo ui. Ko e anga pē ʻa e fakatalanoa, ʻoku ou tui mo falala kiate koe ʻi he meʻa kotoa pē. Ko e fakakakato fatongia he ʻaho ni, ʻoku ou ʻatu e kī ko eni. Ko e kī ko eni ʻoku ʻuhinga ia, naʻe ngaohi pē ia ke hangē pē ia ha teuteu fale. ʻOku hangē nai pē ia ha fakamanatu. ʻOku hangē nai ha ngaahi meʻa pē ke tau manatu ki ai. Ka ko hono ʻuhinga, te u foki atu kiate koe e kī ko eni, pea ko koe ia haʻau e tauʻatāina. Manatuʻi naʻe teʻeki ai ke u tala atu ha meʻa kia koe. Ko koe pē te ke fakakaukau ko e tala. Ko ia ē Silo Luvao, ʻoku ou fakamālō atu, mālō ʻa e anga nofo, ka ke mālō hoʻo ʻofa ʻi he mata ʻo faʻē. Ke lava ai ʻo fakakakato he ʻaho ni ʻa e ngāue ko ia mei he ʻaho ʻuluaki ʻo Sepitema 1998, ʻo aʻu mai eni ki he 12 ʻanai, ko e ʻaho ʻuluaki ʻo Sepitema 2019. Fakakakato ai ʻo taʻu 21. Ka ko ia, ʻoku ou foaki atu e kī ko eni, ke ke ʻalu pē ʻo fakakaukau ki ai, pe ko e hā e meʻa te ke hoko atu ki ai. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe, mālō e talangofua, pea mālō ʻa e ʻofa ʻi ho mamata. Mālō ʻaupito. Freedom! No. Just kidding. First and foremost, I'd like to thank our Heavenly Father for bringing us all here together today. And thank you everyone for coming to celebrate my special day with me and my parents. Mum and Dad, thank you for raising me for 21 years. Thank you for always being there and for lecturing me and telling me to be talangofua and to always pray, go to church, stay in school. Lord knows that I wouldn't be where I am today if it wasn't for you two. Just wanna say I love you two so much, and I'm gonna give the key back so I can spend another 21 years with you two. Because as soon as I leave, you two will have no one to put you. Thank you, Mom and Dad. I love you guys more. Ko e pasipasi mai ʻa e fatongia ko eni. ʻOku pehē lahi ki he ʻOtua, ʻoku ko e meʻa ʻoku tau sio mata ai he ʻaho ni, ʻa e fepōpoaki ʻofa ʻi he vahaʻa ʻo e tamai pea mo e faʻē ki he kaunanga ko eni. Ko e kole atu kimoutolu ʻoku fiemaʻu ke ʻai haʻamou tā fakataha pea mo e kī, pea mou kātaki he taimi ni. Tā mai ʻetau fasi, ʻe fai e faitā, pea tau toki hoko atu leva, mālō ʻaupito. Kātaki, kātaki moutolu ʻoku fie kau fakataha pea mo e fefine faiʻao ʻi he tā ʻi hono kī. Pea mou kātaki ʻo kau fakataha ki ai. ʻOku lōloa pē ʻetau taimi, moutolu ʻoku fie kau fakataha ki he fefine faiʻao ʻi he tā fakataha mo hono kī, mou kātaki ʻo meʻa hake ki ai. Hoko atu pē ʻetau DJ, tā mai pē ʻetau fasi. Ko eni siʻi ʻeku talamonū. ia ʻe Laione, manu leʻo pulu, sila ʻo e ngaahi ʻosite. ʻE toki ngofua, toli ʻe maʻu pāsime, tuliki ʻe fā, ʻe uli taputafoe. Ko e loto ʻi kilasi ʻe te fie ua. Siu manu siu, fanga ʻena he ʻo fonua. Olo e laʻā, fie tuku siana tau, ka tala ʻe ai, ʻe ngofua atu ki uta. ʻAmanaki tala ʻe fua mai ē. Sio Fatungaroa, ʻene lau ia fē. Folau ʻa tonu, ʻe te fua ki ʻElose, ʻo ʻisi ʻe te taumuʻa koa ki fē. atu ki he Puhi ʻo Keke, tau toki hoko atu. Kātaki ʻo hivaʻi mai e happy birthday, kae ʻosi ko ia ka toki puhi, kae ui atu leva ʻe Keke. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear. Happy long life to you. Okay, Siu, okay, atu atu ʻo Fuana. Sai, ko e konga ua foki eni ʻetau polokalama, ʻi he feituʻu kotoa pē, ko e meʻa eni ʻoku fie fanongo ai e taha kotoa pē. Ko e kātoanga pē, ko e nofo e taha kotoa pē ke fanongo pē, ko e hā e meʻa ʻoku hoko he kātoanga ko eni, pea ko ia ai, ʻetau hoko atu ka mou ʻofa pē, ʻave atu ha ongoongo ʻoku lelei, mo ha ongoongo ʻoku taʻeʻofa pe ʻofa, ka mou ʻofa mai, ko ʻemau lelei taha pē eni ʻe fai atu ko eni. Sai, ko e tumuʻaki ʻo e keke ʻa Siu Lolovau, ʻoku toʻo ʻaki ia ʻa e efu. ʻOku toʻo ʻaki ia ʻa e efu palavala. Pea ʻoku hiki atu ʻaki pē ia maʻa hono fahu, ko e taʻahine ko Kasinina Fine. Ka ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni, ka ʻoku fakalāngilangiʻi ai pē hono fakalāngilangiʻi atu ia ʻi hono tehina ko eni, ko Loseli Kafovale. Ko ia. ʻAve atu e tumuʻaki e keke kia. Ko ia. ʻOmai e koloa ʻa e fahu. Sai, kuo lava e keke ʻa Siu. Tulou, tulou, tulou. Ko e kole ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono fai kimuʻa ʻiate au, kae ʻatā mo au ke fakahoko atu ʻa e kiʻi polokalama tuʻa ko eni. Ko hoku hingoa, ko Tupouseʻeini Tuʻiniusini Fotofili. Ko ʻeku lele mai mei motu. Pea ko e motu ko ia naʻe ʻuluaki fakahilifaki ki ai ʻa e masani, Haʻapai Masani. Pea ko ia, ko Haʻapai Masani ʻoku ʻi ai e kolo ai, ko Fanganonu, pe ko Haʻatonu. ko e tupuʻanga ia. Pea ko ia, ko ʻeku ʻuhinga ʻeku tuʻu ʻo ui atu ʻa e keke, he ko e ʻuhinga, ko e lahi taha au ʻi he fānau ʻoku ʻi ai ʻa ʻElisa. Ko e siʻisiʻi taha ʻa ʻElisa, mo e tuongaʻane ko eni naʻe faʻē Huki, ko Taukipau Tupou. Ko ia ko e anga ia ʻeku tuʻu atu hono ʻuhinga, ʻeku ui atu ai keke. Pea ko ia ko e mau lele mai, pea ko e tupuʻanga ia Fanganonu ʻo Haʻatou. Pea ko e kiʻi kolo ko eni, ʻoku kakato pē ai e mātanga ko eni ʻi Pangai. ʻOku ʻi ai Fangaʻihesi, ʻoku ʻi ai Fangafaliki Pako, ʻoku ʻi ai ʻa Tauʻakipulu, ʻoku ʻi ai ʻa Leaʻaetohi. Pea ko e tuʻunga fale ko eni ʻo e mau fineʻeiki, ʻoku tuʻu ai kiʻi vai ko ē ko Tōsio. Pea ko ia ʻoku kei tuʻu pē ʻo aʻu mai ki he taimi, ʻo aʻu mai ki he taimi ni. Ko ia ai ʻoku Ko e koloa ia ʻe hiki ʻaki e keke, mei ʻofa mai, mo ʻofa mai ʻo ʻave. Fie lau he ko e ō mai mei motu. ʻAve ia ko e keke. Sai, ko e kei fakaʻata ange meʻa. Sai, ʻe kāinga mo e fāmili, pehē foki ki he ngaahi kaungāmeʻa. Ko e ʻuhinga e kiʻi fakafiefia ko eni, ʻoku ʻikai ke pehē ko ha fiehā, ʻikai, ko e siʻi fāmili masiva eni, pe ko ha fakahāhā koloa, ka ko hono ʻuhinga pē, ko e kiʻi tama ko eni, ko Siu Lolovao, ko e kiʻi tama talangofua eni. Talangofua ki heʻene ongo mātuʻa, ʻo siʻi nofo pē ʻo aʻu ki hono taʻu 21. Pea neongo ia pe ʻe fēfē, ka moʻoni e lea Tonga ko ē ʻoku pehē, ko e ʻaho ʻe vale ia tama. Pe ʻoku mou mamata mai pē, pe ʻoku anga fēfē siʻono fōtunga. Ka ko ʻeku kiʻi pilinisesi eni. Naʻe taha pē kiʻi pilinisesi, pea ko ia pē ʻi pilinisesi ʻi hoku loto fale. ʻOku mou takitaha kātoa pē ʻi ai ʻene pilinisesi, ngaahi tuku hono loto fale. Pea ko ia, ko e ʻuhinga ia ʻo e kiʻi fakafiefia ko eni. He ko e ʻuhinga naʻe siʻi ʻosi talangofua, siʻi ʻosi pē ʻene ako, pea ʻikai ke ngata ai. Naʻe ʻi ai e siʻi fainga tāmaki naʻe hoko kia Siu ʻo ne siʻi tokoto ʻi falemahaki, ko e mālō pē siʻene moʻui. Ko e meʻa ia ne fiefia pehē ai ʻa e ongo mātuʻa ko eni, ke fakahoko atu, ke fai e kiʻi fakafeʻiloaki. Naʻe ʻikai ke loto ʻa Siu ia ke fai ha meʻa, naʻe fiemaʻu ʻe Siu ia ke ʻalu ia ʻo takai ʻo ʻeva māmani. Ko e loto pē eni ʻa e ongo mātuʻa ke fakahā kia Siu, ke Siu, ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai pē ʻena ʻofa ki ai. Ko e tupungaʻanga ia ʻo e fai ʻo e kiʻi fakafiefia ko eni. Ko ia tau hoko atu ā ki heʻetau keke. Ko e tumuʻaki ʻo e keke ko ē ʻa Siu, Siu Lolovao. ʻOku ʻikai. Ko e vala kātoanga ʻo Siu. Ko e lau. ʻIkai, ʻikai pē hoku sio ʻata. ʻIkai pē hoku sio ʻata ka ko e meʻa ko e fie kei siʻi. Ka pehē ʻa Siteveni. ia kuo motuʻa. Kae ʻosi ange kuo kei siʻi pē. Sai, kuo toe fie poto mai faʻē ia ko eni pea kuo nevesi au ia ai. Ko ia, ko e vala kātoanga ʻo Siu, ko e ʻi he ʻaho ni, ko e lau, ko e fatu valu, kiekie ʻaki ʻa e lau 100. Pea ko hono tuʻuʻanga ʻene keke, ko e fala 15, efu, ʻaofi ʻaki ʻa e fuatanga, pea mo hono kato likivai. Ko e tangutuʻanga ʻo Siu, ko e fala ʻe nima. Ko e nima ngokumi, fā ngokumi, tolu ngokumi, ua ngokumi ʻe ua, paongo ʻataʻatā, hiki ʻaki ia e fatu valu. Ko e koloa kātoa ko eni, ʻoku hiki atu ia maʻa e taʻahine ko Loseli Kafovalu. Okay, ko e koloa kātoa ko eni, ko e koloa ia ʻa e fahu. Ko ia ʻoku hiki atu ia hono keke, tumuʻaki ʻo e keke, ʻalu kātoa ia ki he taʻahine ko Loseli Kafovalu. Fetuku atu eni ki tuʻa, kae toki hoko atu. Ko e keke hono ua, ko e keke ia ʻa e kau pātele. Ko ia fakatatia ko e kia Pātele ʻIta Koloamatangi, ko e sila ke kiakia hono monomono. Pea mo Pātele Tupou Maʻafu, ko e sila ke kiakia hono monomono. Pātele Silito Tupou, ko e sila ke kiakia hono monomono. Fakatatia, ko e keke ia ʻa e kau pātele. Okay. Tau hoko atu, ko e keke hoko, ko e keke ia ʻa e Faifekau Mōsese Taufa. ʻOku hiki ʻaki ia e Falauango Kumi, fakamolū ʻaki e ngatu Toka Uanoa, kiekie ʻaki e Kietonga Fatufā, mo hono kato teu. Foaki atu ia kia Faifekau Mōsese Taufa. Tama ha fasi kia mai kia koni. Ko e keke hoko, ko e keke ia ʻa Faifekau Lavini Fine. ʻOku hiki ʻaki ia ʻa e Falauanoa, ʻafiafi ʻa e Fuakava, fakamolū ʻaki ia e Fihi Fatufā mo hono kato teu. ʻOatu ia maʻa Faifekau Lavini Fine. Okay, ko ʻetau keke hoko, ko e keke ia ʻa Faifekau Feʻao Tākeipanga. hikiakiʻi e Falauanoa, ʻafeake Fuataga, Kekeake Kietonga, mo hono kato teu. ʻOatu atu ia kia Faifekau Petau Takeifanga. Sai, ko e taukeke hoko, ko e keke ia hono ono. Ko e keke ia ʻa Faifekau Sione Ketuʻu, hikiakiʻi e Falauangokumi, ʻafeake Fuataga, Kekeake Kietonga, kato teu. ʻOatu atu ia maʻa Faifekau Sione Ketuʻu. Sai, ko e hoko atu e taukeke, ko e keke ia ʻa e kulupu Pētani. Hikiakiʻi ʻa e Falaʻaofi, Kekeake ʻa e Kietonga, mo hono kato teu. ʻOatu atu ia maʻa e kulupu Pētani. Maʻusie, ko e keke ia ʻa e Taʻahine Tāupoʻou, keke ʻaki ia ʻa e sila pea mo hono monomono. Foaki atu ia maʻa e Tāupoʻou. Sai, ko e tau meʻa fakaʻosi ē. Ko e vala ko ē ʻo Siuhekava, ko e kie Tonga, valavala. Kiekie ʻaki ia ʻa e ngatu toka 20. Mo hono nofoʻanga ʻi he kava, ko e Falaeua, 2:00, 152. ʻAofi ʻaki ia e ngatu toka 10, foaki ia kia Foaki atu ia kia Māmaloa Fine. Kātoa meʻa ko eni, foaki ia maʻa Māmaloa Fine. Ko hai ʻoku ne tauhi ʻaki e tua, foaki ia. Sai, ko e keke fakaʻosi eni. ʻOku foaki atu ia maʻa Siu Lolovao, ko siʻene meʻa mai, ʻa Hio, ko ʻene meʻa mai mei Nuʻusila. Pea ʻoku hiki ʻaki ia e falahaofi ʻo e Fifatukufā pea mo hono kato teu. Foaki atu e meʻa ko eni maʻa Siulolo ʻAhio. Ko e ngataʻanga ē ʻeku fai fatongia ʻi he ʻaho ni. Pea ka ʻi ai ha fai fatongia taʻefeʻunga mo hoʻo fakakaukau, fakamolemoleʻi ange au, naʻa ʻosi fakahā atu pē ko e lele mai mei motu. Pea ka ʻi ai ha fehālaaki, ko e ʻatunga ia ʻa motu. Pea ko ia, ʻofa pē ke mou maʻu ha fiefia ʻi he siʻi ʻaho Siulolo Vao, pea mo ha talamonū ki he taha kotoa pē, fāmili, mo e kāinga, mo e ngaahi kaungāmeʻa. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito. Kole ke tau pasipasi mai muʻa ki he fatongia e papaʻi ʻa Siu. Pasipasi mai. Mālō lahi atu ki he papaʻi ʻa Siu. ʻE Fiti ko ʻElisa. ʻAlo e fai fatongia poto. Lau tau mai poto kotoa pē ai. Faingataʻa ia ka ko e, ko mālō atu ʻElisa no manatuʻi mautolu. Ka tau mai ʻa Siu. Ka tau lea ka mālō e tokai. Mālō ʻaupito. Ke fai pē meʻa ke tau fakataha, faingataʻa ia ai ki ʻolo ai. Lau kātoa ko mālō ʻaupito ʻElisa. Tau hoko atu muʻa ke tau ngaahi fakafiefia ʻo e kamata ko e kole, ʻo e mole ke tangataʻeiki faifekau, ʻai tuku pē muʻa ke hoko atu ai polokalama ko eni, hoko atu e ngaahi fakafiefia ʻo e ʻaho ko eni. Tuku pē muʻa ke tau kamata ʻaki e tauʻolunga e taʻahine birthday. Tauʻolunga Siulolo Vao. ʻAi, sorry, tauʻolunga ʻa e fahu. ʻOku ʻatā ke mole, tauʻolunga ʻa e fahu, ʻo kamata ʻaki ia pea hoko leva tauʻolunga ʻa Siulolo Vao. Mālō ʻaupito. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Tokāteline ʻo e ʻOtua, ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e fānau ʻa houʻeiki, tapu ki he faifekau. ki he faifekau mo Haʻa Tapu. Fakatapu ki he kau pātele, mo e kāingalotu Katolika, fakatapu ki he fahu, taʻahine ko Vikatōlia Finekofovalu. Fakatapu makehe heni ki he taʻahine ʻo e ʻaho, Angelica Siulolo Fine. Fakatapu ki he ongo ʻulumotuʻa ʻo e ongo fāmili, pea pehē fakatapu ki he fāmili faʻē, tamai ʻa Siulolovao. Fakatapu ki he faʻē Elisa Kalistina Tupou Fine. Pea mo hono fanga taʻokete mo e tehina, mo e fanga tuongaʻane mo e fānau. Fakatapu ki he tamai ʻa Siulolovao, Suliasi Pite Fine. Kae ʻumaʻā ʻa e fāmili, maama mo e faifekau Lavini, pea mo e fāmili hono kotoa, mo e fanga mokopuna, pea fakaaʻu atu ʻa e fakatapu ki he mēmipa kotoa ʻo e ongo fāmili. ʻOku mou meʻa mai ke tau fai ʻa e lotu mo e fakafetaʻi, he ʻaho ʻo Siulolovao, ʻa e fāmili mei Aotearoa Nuʻusila, Sacramento, LA, ʻAmelika, pea mo e ngaahi kolo lalahi ʻo e fonua ni. Pea ʻikai ngalo ʻa e fakatapu atu ki siʻi ngaahi faʻē ʻofa ʻa Siulolovao he tafu, pea mo e fua fatongia ʻo e ʻaho. Kau fakatulou atu pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu he lotu, kae fakahoko atu ʻa e fatongia ʻa e fanga mehikitanga ʻo Siulolovao. Pea u fakafofonga atu ia ki he taʻahine fahu ʻo e ʻaho. Moʻoni ʻa e fakaʻapaʻapa ʻa Siulolovao. Ka naʻe taʻeʻoua ʻa e tama ʻa e ʻEiki, ka naʻe taʻeʻoua ʻa e tama ʻa e ʻEiki. Siulolovao, mau ʻofa lahi atu ki he kiʻi fofonga ʻofa. Pea ʻoku fiefia ʻa ho ngaahi mehikitanga ke fakahoko honau kiʻi fatongia masiva ko eni. Koeʻuhi ko e maʻulalo ʻo e ʻaho ko e tufa holo. ʻOku fakahoko atu ia ʻa e ʻofa lahi ʻo e ngaahi mehikitanga, Kasilina. Siʻi Kasilina ʻoku ʻikai ke ne lava mai he ʻaho ni. Lākai mei Fisi, ʻEtivise mei Tonga, Lōseli ʻoku ne fakafofongaʻi ʻa e sea ʻo e ʻaho, mo Tiulipe ʻIsaka ko e siʻi mehikitanga. ʻOku nau ʻofa lahi ʻiate koe Siulolovao. Pea mo ʻenau fiefia he tauhi ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻau. ʻO fakafōtunga mai he ongo mātuʻa mo e fāmili kotoa, ko e fānaunau ki ha ʻaho pehē ni. Pea ko hai ha loto ʻe taʻefiefia? Siulolo, mālō e talangofua, mālō e anganofo mo e moʻui taliangi. Mālō e tauhi ʻa e koloa ʻa e Tonga, ʻa e fakaʻapaʻapa, anga fakasevāniti mo e anga fakatōkilalo mo e moʻui ʻapasia. Ka mau lea fakataha pea mo e ngaahi veesi mei he Palōvepi 31. Ko e matamata lelei ko e meʻa ʻikai ala ʻe ala ki ai, pea ko e hoihoifua ko e meʻa hāmolofia. Ka ko e fefine ʻoku ʻapasia kia Sihova, ko eni ia ʻe fakamālōʻia. Siulolovao, ko e ʻaho ni ko e ʻaho vale ʻia tama. Pea neongo e mahu mo masani e ngaahi teuteu ho ʻaho, ko e mataʻikoloa ʻoku mau talamonū atu ʻaki ʻa e kiʻi fatongia fakalaulaunoa ʻo e ʻaho ni. Ke ke ʻiloʻi ko hoʻo tauhi ʻa Sihova ʻikai te ke masiva. Pea ʻoku ʻia ʻAtonai ho ngaahi matavai. Mau ʻofa lahi atu ʻElisa. Mālō fau siʻi tōʻonga. Mālō fau siʻi tauhi tama lelei. Ko e fuʻu fefine mo talavou ʻa Siulolovao. Ke naʻe fai ho fatongia he lelei taha ʻo ke tokangaʻi ia mo malumaluʻi ʻa ʻene moʻui mei he kovi kotoa. ʻO ne ikuna ʻa hono ʻaho 21, ʻa hono akoʻi ke manako ʻi he lotu mo e ako mo e ʻofa ʻi he fāmili. ʻElisa, ʻoku mau tōʻoa mo houngaʻia he tauhi ʻoku ke fai. Siulolovao, fakaaʻu atu homau kiʻi fatongia ko eni ʻaki ʻa e mānava ʻoku mau ʻofa kotoa mo e fāmili kotoa mo fanga mehikitanga, ʻaki ʻa e ʻofa hulu mo e ʻofa taʻetoeʻosi. mo e loto fiefia ke foaki kakato atu ʻa e koloa naʻe lālanga mo e kokaʻangaʻi ki he ʻaho ni. Foaki kotoa atu ia maʻa e faʻē Fāʻele. Ko e kiʻi tekiteki ʻo e ʻaho ni, ʻikai siʻi lolovaʻa ha meʻa ia ʻe maʻu. Ko e kiʻi paʻanga pē ʻe 10,000. ʻOku mau foaki kotoa atu ia maʻa e faʻē Fāʻele. ʻE fai atu ko e mako. ʻE lava ia ʻa Siliasi Ngahimehitanga. Fakamolemole atu, kapau ʻoku ʻi ai ha fatongia ʻoku ʻikai feʻunga, mau tuku pē. DJ, ʻoku ou kole atu, taʻaki mai e pasi ʻo kui. ʻAi mai. Isa, taʻaki mai pē, DJ, e pasi ʻa Maheni. ʻO mau ki motu, kātaki e kau, ʻo va, kotoa pē. ʻO e kau, taika, ʻo meʻa mai ki motu. ʻOfa atu. Ko ia, DJ, mau kātaki pē Isa meʻa mai, ʻo fakahoa koe. ʻA e ʻofa ki Ngahimehitanga. Mālō ʻoku ʻofa. Ko e DJ, ke taʻaki mai pē ko e pasi mālō. Mālō ʻaupito, mālō ki he fahu pea pehē ki he Ngahimehitanga ʻo Siuʻovala. Mālō ʻaupito e fai e fetuʻuia ko ia. ʻOku ou hoko atu, DJ, tā mai e pasi ka tau teuteu ke tauʻolunga ʻa e taʻahine birthday. Tau teuteu ke tauʻolunga e taʻahine birthday, tā mai ʻetau pasi, teuteu ke tauʻolunga ko ia. Testing, testing, one, two. Ladies and gentlemen, I have a very important mobile phone here. Somebody reported it from somewhere. If anybody has lost a very important mobile phone, you can come along and see me, but you need to provide that this phone really belongs to you. Anybody who lost a phone, come over and collect it from me. And if I don't hear from you tonight, then it's going to be my Father's Day. So, mou kātaki, kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku mole ʻene telefoni, meʻa mai ki muʻa ni, ke ʻoatu hoʻo telefoni mahuʻinga ʻaupito. Pea kapau ʻe ʻosi e pō ni teʻeki ai ha taha ʻe meʻa mai, pea ko e meʻaʻofa Sāpate Tamai ia kiate au. Kole atu ke teuteu mai e tauʻolunga. Ko eni kuo collect e tau phone, ko Maʻa Haohaoa mei hono kaihaʻasi e telefoni. Kole atu ki he tauʻolunga hoko. Kole DJ, tā i mana fasi ki muʻa pea fakahoko e tauʻolunga. Tauʻolunga tuku e ata. Tā mai ke kau kau mai ki he fekia e polokalama. Kole ke u fakatulou atu ʻi he ngaahi tuʻunga kuo fakatapua. Kae ʻatā ke fai ha manatu melie hoku kiʻi tehina ko Fetuli Moeata. Sio Lolovaʻo, ko e manatu melie ki he ngaahi fofonga kuo holomuʻa ʻo toka mei faʻitoka. He ʻoku kei tuʻutai ʻa e fetafeaki ʻo e ʻofa ʻi he mehikitanga ho tangataʻeiki, ka ko e kui ia ʻa Fetuli. ʻOku ou fakatulou atu, kae tuku pē muʻa ke unga hoku kiʻi vaka masiva ʻi he ngaahi vaka kuo noʻo ʻi Taulanga. Ko e ʻaho ni ko e ʻaho ʻe vale ʻi ʻAtama. Ko e ʻaho pē ia ʻo e ika maka, pe ko e ika moana. Pea ka fehuʻi hoku ʻuhinga, tuku muʻa ke u fakatamaiki. He ko e ʻaho ʻe vale ʻi ʻAtama. Ko e takafalu eni ʻo e foʻi laione kolotau ko Venatā, pasipasi mai kia Fetuli Moeata. Pea ʻoku ou fakaafeʻi atu ʻa kimoutolu kotoa, haʻa toukai, mei he langakali ʻo e ʻofa ki Lakemba, Ungatea Brown, kātoa kimoutolu, fānau ʻa ʻEtuise, fānau ʻa Lusitika, fānau kotoa mei Haʻa Toukai, ʻAkesa Toki mo kimoutolu kotoa. Ko e ʻaho eni ke fai ai e fakafotulā. Telia ʻa e kali ʻo Pau ʻene failā mai ki he fanga ʻo Paluki. Pea tō ai e koloa ʻa e ʻOtu Haʻapai ʻo ʻaloʻi pe fahifoʻi ʻa e huelo koula ke patuaʻi e kalauni. Tamasiʻi ko Nginingini ʻo Folanga, neongo e hau e taulanga ʻo Folanga. Ko eni e kiʻi tangata ʻoku fakafōtunga atu mei he fanga ʻi he siʻisiʻi Lolovaʻo. ʻOua naʻa ngalo ʻa e ʻofa fai he manatu, ʻoku ʻikai ko ha ʻofa naʻe toki faʻu. Meʻa pē tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā e pātele pule ʻo e Siasi Katolika, Father ʻIta Koloamatangi, kae pehē ʻa e faifekau ʻo Fanganonu, mei he ʻapi ko Fau, pea moʻoni e lea ʻoku taka, hoko Fau ko e Fau kae malu ʻa Taufaʻāhau, tā mai e fasi, kae fakafōtunga ʻa e langakali ʻo e ʻofa ki Lakemba. atu ko e kiʻi kukukuku ʻo e tauʻolunga mei he kolo tau ko Vemata. ʻOku foaki pē ia kiate koe Siulolovao, siʻi pē lele ʻa e kaihaʻa. Siulolovao, ʻoua naʻa ke lau ʻa e kiʻi kukukuku ʻoku fakahoko, ka ke lau pē ʻofa ʻoku tuli mui mai he kiʻi kukukuku ʻa e mātuʻa mei motu. Leveleva e malanga kau tatau atu. Mālō ʻaupito, mālō atu he talonga ko ia. ʻIa, te tau hoko atu, te tau tali ki he maau mai talonga he taimi ʻe kaiao, te tau hoko atu ki ai. Taimi tatau mei he hili ʻa e talonga ko ia, teuteu mai ʻa e ongo lea ʻo e fāmili, fāmili ʻo Suliasi, kae pehē fāmili ʻo ʻElita, ʻo fakafofonga lea mei ai. Fakahili leva ia pea tau hoko atu leva ki heʻetau ngaahi fakamenite, ʻo kole atu, kole mai GCA, ko moutolu pē homou ngaahi tauʻolunga, kātaki tala mai, ō mai tala mai kiate au. Tauʻolunga ko eni ʻa Siu, ko e faʻu ia ʻe he tangata ko eni ko ʻAho, hono foʻi hiva pea ne toe akoʻi pē. Pea ko ia eni ʻe hivaʻi atu pē ia ʻe he kau tāmeʻa, pea taki mai ʻa Siu, taki mai ʻa Siu ki loto ni. Ko e kau tāmeʻa pē eni, te nau hivaʻi atu pē mo tā ʻa e fasi ʻo Siu. Ko e faʻu ia he tangata ko eni ko ʻAho mei Nuʻusila. Mei ʻAmelika. Ko e tala mai, faʻu ia ʻe ʻAho Pusiaki mei loto Lapaha. Longosi ki ai. Lapaha Haʻapai. Ka ʻoku ʻuluaki kole atu ki he fahu Taʻahine ko Lōseli Kapukalu, meʻa hake ʻo toʻo ʻa e tekiteki ʻo Siu, tola 1000 ko ena. Lōseli, ua vave ki loto, kakai te ʻoatu e pale. Sai, ko hono tekiteki hono ua, ko e tola 1000. Ka ʻoku kole atu ki he tehina pē ʻo Lōseli, ko Tiu, ke meʻa mai mo ia, ʻo hoko atu e tola 1000. Tiu Taufaʻāhau, meʻa hake ki loto, hoko atu e tekiteki ʻo Siu, ko e tola 1000. konga ko eni ʻa Siu Lolomao mo Tofu ʻOsi, fakamālō atu ʻaupito ki he kau punake, pea mo e kau hiva, mālō, tōtō atu, ʻasi ai pē ki tuʻunga fale, ʻapi ʻo e fineʻeiki ʻo Vaitotosio. Ko ia ʻoku ʻoatu ʻeku fakamālō ki he tulafale ʻa e ongo pātele, pea ʻoku ou sio ki he pātele Tupou, hangē ʻoku fiefia ange ia heni ʻi ʻAmelika. Ko ʻeku ʻalu pē ʻo lipooti ko ē ki he pātele mai ka fata mai ko. Koeʻuhi ko hoʻomo foʻi tō atu hoʻomo tauʻolunga tulafale. Ko ia, ko e tuʻunga ko eni ʻo Siu Lolomao ʻi he tauʻolunga, ʻoku foaki atu ia maʻa Mōsese Fine. Maʻa Paea, maʻa Mōsese Paea Fine. Ko ia pē, mālō, ʻofa atu kia moutolu kātoa. Mālō ʻaupito, mālō atu ki he fatongia ko ia. Ko e hingoa e finemotuʻa, e motuʻa ko ē ʻoku ʻanai ko Mōsese Paea. Kau fakamālō atu ki he fāmili, koeʻuhi ko e ongo fakameʻi te nau tau naʻe sio ki ai, pea mālō atu hono fai ʻo e fatongia ko ia, ka fakatua. Ko e kole ke tau fakapē, fakapē pē ʻetau taimi. Pea ko e fakaafeʻi ʻa e ongo lea ko ia ʻi he fakafofongaʻi ʻa e ongo fāmili. Lea mei he faka Suliasi, ko e faka Suliasi ka pē ke lea ka fakafofongaʻi ʻa ʻElisa. Ko e kole atu, fakaafeʻi ʻa Toketā ʻOfa ki Tuʻunga Manono, ʻApuhamango, ke tuʻu, ke fai muʻa e lea, ʻo fakafofongaʻi ʻa Suliasi. Mālō ʻaupito. Mālō. ʻOku ou toki atu ha fakafetaʻi ki he Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoku ne fakamalumalu ʻi he feohi ʻo e efiafi ko eni. ʻOku ou fakatapu atu ki haʻa faifekau, haʻa pātele kae ʻumaʻā ʻa haʻa faifekau, pehē foki ki he fefine faiʻaho, Siu Lolomao Fine, pea ki ho fahu, Loseni. Pea ʻoku ou fakatapu mavahe kia Makataliuku, mo e fanga mokopuna, pea mo e fānau, pea mei he Funga ʻAnauku, Noapapu Vavaʻu. Pea ʻoku ou fakatapu heni kia Afeaki, e fānau, pea mo e fanga mokopuna ʻo Afeaki, nau lava mai ke tau feohi he efiafi ni. Pea pehē ki he siʻi ngaahi kāinga, kaungā maheni, ʻoku tau ʻi heni, ke fai ʻa e maʻalali, koeʻuhi ko e fefine ko Siu Lolomao. ʻI muʻa ke fai ha kiʻi lea nounou ke fakafofongaʻi ʻa e tamai ʻa Siu Lolomao, tuku pē muʻa ke u fakahoko atu au, pea mo e tupuʻanga ʻo e fāmili ʻo e tangataʻeiki ʻa Siu Lolomao. Ko ʻemau tupu pea mei he ongo mātuʻa ko Menilaite Fine, pea mo Naupuku Fine, pea mei Noapapu Vavaʻu. Pea naʻe ʻi ai ʻena fānau ʻe toko 10. Pea ko e lahi taha, ko e fefine ko Siu Lolomao, ko hono mokopuna eni ʻoku hinga ai ʻa e faiʻaho ʻo e ʻaho ni. Pea ko ʻeku fineʻeiki ʻoku holo hifo ai ʻo hifo, ko ʻeku fineʻeiki ko Lākai, ʻo Lākai Fineafa ʻAmango, ko e fika hiva ia he fānau. ʻA e ongo mātuʻa ko eni pea ʻoku heni pea mo e faifekau Lāvingi, kae ʻumaʻā e siʻi fanga tuongaʻane, teʻeki ai te u fakalauʻi hingoa. Māmaloa ko mautolu ʻe mau lele mai, pea mei he kiʻi fuʻu maka ʻoku mau laukau ʻaki he ʻaho ni. Noapapu, pea mei Funga ʻAnauku, pea mei Vavaʻu. Ko e lea ʻo e efiafi ni, ko e fakamālō pē. ʻUluaki pē ʻetau fakamālō ki he ʻOtua, heʻene tauhi ʻofa ʻoku fai, pea maʻa e kaunanga ʻoku ʻuhinga ai ʻetau ʻi heni he efiafi ni. Fakamālō atu heni kia Suliasi, pea pehē kia Lisa, ʻi he tauhi kuo mo fai, pea tau laukau ai he efiafi ni. Fakamālō atu foki he fāmili ʻo Lisa, pea mo e fai fatongia ʻo e ʻaho ni ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻi, ko e hounga kiate kimautolu ʻa e fakalāngilangi kuo fai ʻi he fahu ʻo e ʻaho ni kia Loseli, ko e tuofefine ia ʻo Suliasi, pea pehē kiate kimautolu ʻoku mau ʻi heni, ko e fanga tuongaʻane mo e fanga tuofefine ʻo Suli ʻoku mau ʻi heni he efiafi ni. Pea ko e fakaʻosi ʻo e kiʻi lea he efiafi ni, ko e talamonū pē ki he fefine ko Siulolovao. Siulolovao he efiafi ni, ko Taʻutu ʻo fakakaukau pe naʻe anga fēfē ʻetau aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ʻoku manatu ʻeku fakakaukau ki he tangataʻeiki naʻa tau tuku ai, ko e tangataʻeiki ko Venelaite Fine. Ko e tangataʻeiki ko eni naʻe ʻikai ke ako, pea naʻe ʻikai ke ne fai ha meʻa ka ko e taha hono fatongia, ko e fatongia ʻi he lotu. Pea ʻi heʻene fua e fatongia ʻi he lotu naʻa ne lava ke ne hanga ʻo lau ai e ngaahi himi pea mo e ngaahi folofola. ʻOku ʻikai ke ne lau manatu, ʻoku ʻikai ke ne toe lau mei he himi lau maʻuloto. Pea ʻoku ou tui he ʻaho ni, ko e tāpuaki ʻoku fai ʻe he ʻEiki he ʻaho ni, ʻoku tau ʻi heni ai, ko e makatuʻunga ia ʻi he ngaahi lotu ʻo e kuohili ʻa e ngaahi kui. Pea ʻoku ou tui ʻoku pehē ki he fāmili ʻo Lisa, fakamālō atu ko e haʻu ʻafeaki ʻoku ʻikai ke puli ai ha taha. Tau tui ko ʻetau tuʻu mai he ʻaho ni, ko e ngaahi tāpuaki ʻo e ʻaho ni, makatuʻunga ia he ʻofa pea mo e foaki ʻa e ʻEiki ʻoku tau lave ai he efiafi ni. Ko ia ʻa e kiʻi lea nounou mo e fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa kuo mou lava mai he efiafi ni, pea meia Suliasi, pea maʻa Lisa mo kimautolu, ʻa e fāmili ʻo Suliasi he efiafi ni, tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito, mālō kia Fatumānono ki he ko e lea ko ia, naʻe ʻaki ʻa e tangataʻeiki ʻa Suliasi, ʻa e fāmili ʻo Suliasi. ʻO ka tuʻa ki he tokotaha ko ia ʻoku fakafofongaʻi ʻa e Lisa. ʻA ia ko Toketā Taliaʻuni Tiaki. ʻIkai ke puli ha taha ki he tangata ni, ko e lea, Toketā, kātaki ke meʻa mai, ʻo fai e fakafofonga. ʻA e lea fakafofonga ʻo e Lisa, pea mo hono fāmili. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu. ʻE tā kiate au ke fai pē e fatongia ʻoku nau ki ai. ʻE fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo Langi, fakalaolao ʻa e ʻaho ni pea mo hono kātoanga. Fonu monūʻia, fonu fiefia. Ko e meʻa fakafiefia ʻetau fakataha ʻi he kātoanga fiefia ʻi he ʻEiki. Ongo tangataʻeiki pātele, ʻo haʻa faifekau. Pehē foki ki he fahu, ʻulumotuʻa, pehē ki he ongo fāmili fakatouʻosi ʻo Suliasi, kae ʻumaʻā ʻa Lisa. Siulolovao, fonu hoku loto ʻi he māfana. ʻUhinga he ʻoku mahino ki he motuʻa ni, ʻoku ke fai ʻa e sīpinga ʻoku lelei kiate kimautolu hono kotoa. ʻE fakafetaʻi ʻoku ke maʻu ʻa e ongo mātuʻa lelei, ʻosi kia velenga, akonaki, pea mo tauhi koe ʻo tau aʻusia e ʻaho ni. ʻOku ou kole fakamolemole atu ko e ʻuhinga ko e fatongia. Tahataha au ʻi he kiʻi fokoutua siʻisiʻi taha. ʻI he taʻeʻiloa pea ʻomai e fatongia ko eni. ʻE tuku pē muʻa ke fai ha manatu ki he kuohili. He ʻoku fakangalongataʻa ʻa e tupuʻanga. Naʻe tala e kolotau mei Velata pea fai ʻa e manavahē. Tokua, naʻe hoko ha faingataʻa ʻi hono fakahake e lotu ki he foʻi ʻoneʻone. ʻE tupu ai ʻa e muimui folau ʻa ʻAtelea, ʻa e tangataʻeiki faifekau ko Sitaniselao, ko e ō mei Lapaha ki Pangai Haʻapai. Naʻe ʻave e kiʻi taʻahine valevale ko eni ko Malia Maukava. ʻAve fakataha e faifekau, kamata ʻa e lotu Katolika ʻi he motu Haʻapai. Ka Malia Maukava naʻe tupu ai ʻa e ongo tamaiki fefine, ko Sāpate pea mo Seletute. Ko e ʻuhinga ia e manatu ʻofa ʻoku fai he efiafi ko eni kiate koe Siu Lolomao. He ko ʻaneafi, naʻe fai ai e tuku tāpuaki. ʻE pehē ʻe he kau Haʻapai ia, ʻoku ʻi ai ha faʻahinga tōʻonga kamata ke fai ʻe he fāmili ʻi he faʻahinga lea muli, mo e ngaahi lea ʻomai, pea tupu ai honau luma ʻo pehē ko e ngaahi hiva fakalatina pea mo e ngaahi lea ʻo e lotu ʻo e ʻaho ko ia, hangē ʻoku ʻikai ke potupotu tatau ia pea mo e nofo ʻa e kāinga. Ka naʻe maʻu honau tāpuaki. Ko e tāpuaki ko ia, tau mātā ia ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Ko Seletute naʻa ne tākai fala pē ʻi Pangai. Ko Sāpate naʻe tākai fala mo ia ʻi Pangai, Haʻapai. Soakai, ʻa eni ʻoku tupu ai ʻa e afeʻaki mo Tupou, ʻoku tupu ai e siʻi fanga kui ko eni, ʻa Seini pea mo e fānau ko eni. ʻAi fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo e Langi, he kuo vaevae manava mai ʻa e tāpuaki ʻo tupu tonu ia ʻi he loto fale ko eni ʻo Suliasi. ʻOku tau fakafetaʻi ai. Ko e ʻulungaanga fakaʻofoʻofa, matamatalelei e fai fatongia. He ko hono tāpuaki kuo tala ia pea kuo tau monūʻia ai. Ko e moʻui ʻapasia. Fielau e ko e tala ia ʻa Solomone ko e moʻui ʻapasia. Ko e kamataʻanga ia. Ko e kamataʻanga ia ʻo e talaloto ko ia. Tokua ʻoku ʻi ai ha ʻiloʻilo meʻa. Ko e fakaʻapaʻapa ʻoku tau maʻu tāpuaki ai he foaki ʻo e ʻEukalisia, ne fakahoko ʻe he kau faifekau. ʻOku ou fakamālō atu ai he fai fatongia lelei. ʻI he tafaʻaki ʻa e tamai Suliasi, ʻoku fakafofongaʻi atu ʻa e ʻofa lahi kiate koe pea mo e tauhi, tauhi tama lelei, tauhi uaifi lelei. Lave ai e fāmili pea mau monūʻia ʻi loto Senē. ʻOku ʻi ai e tangata angalelei, anga fakamaʻumaʻu, pea faʻa fakapotopoto, ʻo mau lave monū kotoa ai. Siʻi folau mai ʻa Seini mei ʻAmelika pea mo e fanga tuofāfine hono kotoa. Ko e ʻuhinga mau laveʻi pē ko e tauhi tama ʻoku ke fai, ʻoku ala ʻi sia pea ala ʻi Ala ʻi sia pea ala ʻi kolonga. He ʻoku ke fai he fonua siasi pea mo e lotu. Ka ʻoku ʻamu ange hoʻo foaki hoʻo tama. Ka ʻoku tau fiefia ai he efiafi ko eni. Fakamolemole pē Seini. Fai pē manatu ki he kuohili. Lava atu ʻa Mōsese Vakasiuola mei Fuaʻamotu ʻo kau he tākai fala ko ia ki he foʻi ʻoneʻone. Faʻa tala mai ʻe he fineʻeiki ʻe ʻOfa Webb kiate au. Naʻa nofo maʻu pē mo e fineʻeiki ʻa ʻOlivia, talatalanoa. Talatalanoa ki he ngaahi masani ko ia ʻo e kuohili. Talaange ʻe Motulalo ki ai, ko hoʻomou fou mei Vavaʻu ki Tonga, kuo pau ke mou hopo heni. Mou hopo mai ki heni, he ʻoku ʻi ai pē homou nofoʻanga, ʻoku ʻikai ke mou tuēnoa. Aʻu ki he taimi, fai pē ʻa e fakalaulaunoa. Pea mai mo Pātimi ʻo na nofo pē. Tauhi pē ʻe ʻOfa mo ʻEtuate, mau iiki hake kimautolu, hangē pē ko ia pē ʻoku lahi taha. ʻAve Pātimi, ko e siʻi kei maʻu e kiʻi fokoutua ko eni, ko e ʻave ʻa Pātimi ki he ako, ʻi he ʻaho kotoa pē. ʻO aʻu mei he lautohi, ʻo aʻu ki he ngāue ʻi he ako ʻi ʻApifoʻou, ʻikai ke ngalo ʻiate au ʻa e ʻofa kuo fai ʻe ʻOlivia. Ko e faʻē fita. ʻA naʻe ʻamu ange pē ko e ʻuhinga ko ʻenau ʻapasia, ko ʻenau ʻiloʻilo meʻa, ko ʻenau ʻapasia ki he ʻOtua, ko e ʻuhinga ko e fatongia ki he fāmili. Ko ia e kiʻi fakahohaʻa nounou pē kuo ongosia ʻa e fahu pea mo houʻeiki, ka ʻoku ou fakatulou atu. ʻIkai ke maʻu ha lea, ʻOku ʻi ai pē ʻa e kiʻi lea ʻaikona ia ko e palataiama. Ko e palataiama, hangē tofu pē ia ʻete fakaʻamu, ko e meʻa ia. Pea aʻu ia ki ai, tā ko e meʻa ia, ko e meʻa ia ʻa e tokotaha kehe. Ko e meʻa ia, ko e meʻa ia ʻa e tokotaha kehe. Pea hangē ʻoku toʻo ai hoto loto. Pea ʻave ʻete fakakaukau. Tā ko e foaki mai pē ia, ko e foaki mai pē ke tau tauhi. ʻAho ni kuo foaki atu ia, kuo foaki atu ia ko e ʻapasia, talangofua, pea mo fai e fatongia lelei ʻo taau ki he ʻaho ko eni ʻo e fefine tāupoʻou māʻoniʻoni ko eni ko Malia. Tau fakafetaʻi kotoa. ʻOfa lahi atu kiate koe Simulolo. Ko e ʻuhinga, ko e ʻaho ni ʻoku fai atu ʻoku ʻi ai ʻa e fekau ke uma ʻaki he ʻaho ni. ʻIkai ke ngata he fekau ka ʻoku ʻi ai ʻa e tāpuaki. ʻIkai ke ngata he tāpuaki ka ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi ngāue ʻoku toe mai. He ʻoku ke muʻomuʻa, ka mau muimui atu ke fai pē homau fatongia. Ko e ʻuhinga ko e kahaʻu pea mo e fāmili pea mo e fonua. ʻOfa lahi atu ki he kau tangataʻeiki pātele, mālie hoʻomou tulafale, mālie hoʻomou ngaahi akonaki, tā ko ē ʻoku mou toe mālie pē ʻi Pangai. Ka fielau pē, ko e tamaiki ia mei he foʻi ʻoneʻone. Ko e toe siʻi pē, pea tau lava kotoa atu. Kae tuku mai pē hamau kiʻi taimi, mo Pātini. Fai homau kiʻi fatongia ke lavalava lelei. ʻOfa atu ki he kau folau pea mo e fatongia kehekehe kuo siʻi lava mai ai. ʻOfa lahi atu ki he ngaahi fāmili kotoa, pea mo e malanga taua. Ko e meʻa ke u hūfanga atu, ʻa e fakatapu, ʻa e fakatapu, ʻi he kiʻi kuʻu. ʻE ʻatā muʻa ke ʻoku ʻi ai e kiʻi faingamālie tuʻa ko eni ke fakahoko atu ai e kiʻi tauʻolunga ko eni, koeʻuhi ko siʻoku kaungā tangata fale ko eni ko Suliasi Fili. Suliasi pea mo Kokoa, kau maʻa ʻa e ongo fāmili. Ko e laveʻi pē ʻoku feʻuʻulufi e nofo. Ka ko e tuʻu ʻa e motuʻa ia ko eni, ko e motuʻa taʻeʻiloa ia. Ko ʻeku lele mai, ʻoku masiva au he paʻanga, masiva au he koloa. ʻOku ou kau fakataha au mo e ongo tangata he matapā masanisani. Ko e ʻofa pē ʻa Kalaisi. Ko e haʻu. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, ko e kiʻi fakalaulaunoa pē ia ki hoʻo ʻofefine. ʻOku ʻilo ʻe au ia, ko e paʻanga ʻe ʻosi pē ia. Ko e koloa ʻe ʻosi mo ia. Ka ko e kiʻi fasini, ʻe ʻi ai pē ʻaho kuo ta puli atu ai. ʻE kei manatu pē hoʻo ʻofefine, ʻe ʻi ai siʻono kaungā tangata mafai ki motuʻa. Ko ia, fakamolemole pē ʻa haʻa punake. Pea ʻoku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai e kau punake tālā. Ka ko e kau vaha mai, makatuʻunga pē ʻi he ʻofa. Ka tuku pē muʻa ke hao atu ʻeku fōtunga fēfē, ʻa e kiʻi fakakaukau ʻo e faʻu, ʻo e fakalaulaunoa pē ki he taʻahine ko Siu Lolovao ʻoʻona ʻo e ʻaho ko eni. Leveleva e malu. Mālō ʻaupito, pasipasi mai, kau kau ia. Mālō ʻaupito. Fakamālō ki he fakameʻite ko ia ke fai mei he iwi nei. Mālō ki he faifekau, mālie fau. Mālie pē mo e ʻaonga. Meʻa ia ʻi he falelotu naʻe lavelave tangataʻeiki pātele. ʻEne fakaʻamu ke ʻi ai ha ʻaho ʻe hoko ai ʻa e sikulolo ko e tāupoʻou. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou ia he loto fale ko ē ʻo Suliasi pea mo ʻElisa. Ka te u tala atu pē ʻe tangataʻeiki pātele, ʻoku ʻikai ko e ʻāmio ia ʻa Suliasi mo mautolu. Kuo ʻosi ʻemau loto ʻa mautolu ko e faʻahinga ʻulungaanga ʻo Siu ia ke hoko ia ko e tāupoʻou. Ko ʻElisa ia ʻoku tau pīkoi holo. ʻOku fakaʻamu mautolu ke hoko e kiʻi kaunanga ko eni ko e taha ia meʻa ngāue ʻa e ʻEiki he siasi. Pea ko e meʻa ʻe fai ko e lea pē ko e tuofefine ke lotoa ke ʻatu ʻa Siulolo ke hoko ko e tāupoʻou. Tau hoko atu, hangē ko e toketā, ʻe fakalea ʻenau tauʻolunga ʻa e fāmili. Mālō ʻaupito. Mālō. Kole pē ke u fakatulou. Ko e meʻa hāfanga, fakahoko pē e fatongia e kiʻi tauʻolunga ko eni, ko e fakafofongaʻi atu pē ʻa e ngaahi tuʻunga fale, fanga faʻē, ko e manatu ki he kuohili. Mei ʻAne Hengihengi, kau siʻi fakahekeheka atu siʻoku tehina, ʻo Tatafu Wepu. Pea ʻoku lava atu e fatongia ko ia, tamai ʻe ʻElisa kiate au, tali au, tokanga koe ki hoʻomou meʻa fakaʻeiki, ʻoua te ke toe tokanga mai koe ki heni. Pea hangē kuo vaetuʻua ʻa e ʻofa pea mo e tokanga. Ka ko e monūʻia ʻoku mau maʻu, fakafou mai ʻe Siulolo. Ko e ʻuhinga ko e tāpuaki ko ē te ne maʻu, te mau lave noa ai pē. ʻO pehē ʻa e feinga ke fai ha kiʻi fatongia he efiafi ni. Mau siʻi kakau mai, pea mo Palatavake Tiofilusi ʻEnitela, ʻafeaki, tama pē hoku ʻakete, ʻo pehē foki ko e fefine ʻa Siviu Fangatongo, ʻoku ʻi heni pea mo e fanga mokopuna ʻo Sāpate Lahi, pea mo e fānau. Ko e ʻuhinga ke fakahoko pē ʻo mau ngaahi fatongia. Neongo ʻoku kakau mai ʻa e ʻofa pea mei Lovaʻa, mei Tefiti, ko e pehē foki ʻa Seletute, mei Mulina foki. Ko e ongo taʻahine ko eni ʻoku fai ki ai e fakahingoa naʻe tonu pē ke nau ʻi heni he efiafi ni. Neongo ia ke tuku ʻa e vaka ke fai ha kakau. Ko ia mou lava mai, ʻe Siviu, lava mai ki muʻa ni kae kole pē kia Siulolovao ke meʻa atu ʻo toʻo ʻa e tekiteki ko ena ʻo Palatavake. Ko e ʻuhinga kae fai pē ʻo mau fatongia he efiafi ni. Heni pea mo Meliana, tama ia ʻa Vaiʻatā, ko mau ʻeiki maama ia, ʻo pehē foki ki he fānau ʻa Mateki, ʻi heni ʻa Seini, ʻafeaki, pea mo e kiʻi fānau. Mau ʻomai pē ke fakahā ʻemau ʻofa, pea mo e tauhi lelei kuo fai ʻe Suliasi pea mo ʻElisa. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, ʻa e siʻi fānau ko ia ʻa Pau. Ko e ʻuhinga he kuo fuoloa ʻetau nofo mamaʻo. Sai pē ko Pātimi, kuo hoko ia ko homau ʻulumotuʻa ia ʻi loto Senē. Hā pē meʻa ʻoku tala ʻe Pātimi, ko e meʻa pē te mau muimui ai. Neongo e fanga kiʻi meʻa kehekehe ʻoku mau fakamotuʻa ai, ʻoku mau maau pē Seini, ʻoua pē fuʻu ngaahi mai ʻa Pātimi, ko e siʻi fānau, mau lelei pē ʻi he ngaahi fonua ni. Mālō, ʻe Pelikani ʻo Lea ʻa e Tohi, ʻoku ou kole fakamolemole atu. ʻUhinga ʻoku ou talangataʻa kiate koe he efiafi ni, ʻa ʻafeaki ʻoku kei toka atu ʻi vahenga ʻo Queensland ni, ʻikai ke lava mai mo ia. Te u fokoutua pē, ʻo fokoutua ʻa ko e ʻuhinga ko e fanga tuofāfine ko eni, ko e kahaʻu te u toki talangofua atu ai kiate koe. Lelei mai malanga ka tau. ʻolunga ʻo Talatavake ʻi Triple C, Maʻa Vaea, maʻu pē ki loto Haʻapai. Ko ia, mālie. Mālō, mālō. Mālō e fāmili. Mālō e fāmili ko ia, ko e toketā. Mālō atu e pukepuke e maumau pea mo e kaukau ʻo e pō ko eni. Mālō e tauʻolunga, mālō e mana fakakoloa. Tau hoko atu, tauʻolunga hoko, ko e tauʻolunga ia e fāmili motu ko ia ʻo Siliasi. ʻOku ou kole ki he finemātuʻa ko ia, ke nau hoko atu e fatongia ko ia. Mālō ʻaupito. Fakatulou atu he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā pea mo kimautolu, kau finemātuʻa mei tahi, ke mau fai atu ha kiʻi fakafiefia ʻa e fefine ʻo moʻona ʻa e ʻaho ko eni. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni ʻoku ʻamanaki ke fai, ko e kiʻi tauʻolunga ia ʻa e fanga mokopuna ʻo Velaitefine, pea mo Naupukufine, ʻa eni ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e kui ko eni ʻa Sīholomaʻau. Pea ko e kiʻi tekiteki ko eni ʻo e kiʻi fefine tauʻolunga, ko e kiʻi paʻanga ʻe 2500, siʻi lolova, kātaki ʻo ke lava atu ʻo toʻo e kiʻi fale ko eni moʻou. Pea ko e kiʻi lai ʻo ua kau ko ē, pea mo e kiʻi konga fetaʻaki ko ē, siʻi ʻoku ʻoatu e fanga faʻē ʻa Sīholomaʻau, neongo pē ʻene siʻisiʻi ka mo ʻene, neongo pē ʻene papaka ka naʻe ʻalanga. Pea ʻikai ko ia pē, ʻoatu pē ke mou siʻi pulupulu, neongo ʻemau masiva, mau houngaʻia ʻi he ʻofa ʻoku fai ʻi he ʻaho ni, ʻa e fakalāngilangi ʻo e ʻaho ko eni. Ko ia ko e hiki ʻo e fakalōloa, ko e kiʻi fefine ko eni ʻoku tauʻolunga, ko hono hingoa ko Leisi Kirilu, ko e kiʻi taʻahine Rarotonga ia. Ka ko ʻene kui, ko e tangata ia ko Maʻakoa, ʻe fai atu ʻa e MC ko ē he efiafi ni. Ko ia te u kole ki he DJ, ke tā mai ʻa e kiʻi fasi, kae fai atu ʻe Leisi ʻa e kiʻi fakafiefia maʻa siʻi kolovā, pea ko e mālō. fakahoko atu ai ʻa e fanga kiʻi fakafiefia ʻa e fanga kiʻi tamaiki ko eni ki he taʻahine ko Siulolomao Fiune. Mahalo ʻoku mou ʻiloʻi kotoa pē, ko e talu hono fanauʻi e fanga kiʻi tamaiki ko eni mo e tōʻonga ʻa Siulolomao Fiune ʻi he fanga kiʻi mokopuna ko eni. Pea ko ia, pehē ko Siliasu Fiune, pe ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu ʻe he fanga kiʻi tamaiki ko eni ke fakatataua ʻaki siʻete nofo mei he ʻIkale, ʻo sio mai ki hoʻo fata mo fua mo taki ʻa e fanga kiʻi tamaiki ko eni ʻi falelotu. Ko ia, Taʻahine Siulolomao, ko e tekiteki ʻo e fanga kiʻi tamaiki ko eni, ko e paʻanga ʻe 1000, pea ko ena ʻe foaki atu pē ʻe ʻEniselika kiate koe. ʻE ʻai ʻaki haʻo kiʻi peni vahevahe, ʻe hoko atu hoʻo feinga ako. Maʻu ʻa e ʻofa lahi atu kia koe, pea pehē ki he ongo mātuʻa. Kiʻi fakapikipiki ko ena Siulolomao, ʻufiʻufi atu ʻaki pē muʻa ia hoʻo meʻalele, mo ho loki, he kuo ʻuli ʻi he ngāue ʻa e fanga kiʻi tamaiki ko eni. Siu, houngaʻia kiate au, te ma nofo mei hē, ka ke fai hono fataki holo e fanga kiʻi tamaiki. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e pōpoaki ʻofa mei ho tokoua ko ia ko ʻAivi. Ko ʻAivi te ne talitali welcome koe ʻi Pulalē. Ka ko ia Siu, maʻu ʻa e ʻofa lahi atu kiate koe, mālō. Tau hoko atu, tau hoko atu e talu hoko, ko e talu pē ko ia pē mei he fāmili faʻē ʻa Siulolomao, mo e talu ʻa Lose pea mo Pau. Kole ki he fāmili ko ia, nau talu, mālō ʻaupito. Fakamālō atu muʻa he lava he efiafi. Ko ʻeku tuku atu heni, ko e finemātuʻa mautolu, ko ʻemau siʻi lele mai ko e poupou, tuliki atu ʻia Lose mo Pau. Ko Pau ko ʻene fānau, ko e tuʻuʻanga ia ʻo e kiʻi taʻahine birthday. Ka neongo ia. Ka kātaki fakamolemole pē mei he siʻi aʻu. Ko au, mo e fanga toko ua, au toko fitu fefine, kae kei siʻi aʻu atu. Mau siʻi lele mai. Ko mo e tamai. Ko Lose, mali ʻo Faʻaʻanga ʻo Pau, ʻo takai fala kia Pau, ko mau siʻi lele mai, mei Maʻufanga mei Funga Fāua. Pea ko e tangataʻeiki mei Kapa. Toe mālie mo Kapa, ē? Ko ia ʻikai ke fakalau, kuo ʻosi. Kuo ʻosi ʻa e fakahohaʻa ki muʻa. Ka ko e tuʻu ki heni, ko e ʻofa ka. Neongo ko e kiʻi siʻi maʻu fakamolemole ke foaki atu ki he kiʻi tama, ʻene siʻi mo, ko ʻene kiʻi tama. Te mau fai pē fatongia ke aʻu. Neongo ko e kiʻi hanga fakamolemole. Ka ko e hena Lōpeti Keini, ko ʻemau faʻahi fānau, e fanga faʻahi tangata, ne taki mai, ka ʻofefine ai, siʻi mokopuna ʻemau faʻē. Laka mai fanga faʻē. Ke toe ʻi ai ha motuʻa ia ko e finemātuʻa. Mālō muʻa Lōpeti Keini e kiʻi fakalāngilangi. Te u fakalea atu ko e kiʻi motuʻi ʻapa ko eni, kātaki fakamolemole ke siʻi ʻalu ia, siʻi Lolovao ke siʻi ʻaonga atu ki ho peitona, siʻi ʻaonga atu ki he kole. Pea ko e kiʻi sila, ko ʻene tekiteki ʻo Sikina Tupou. Mo e finemātuʻa ko ē naʻa tuʻu mai naʻa fuʻu sisino ʻaupito, ʻaupito. ʻAi ha meika. Ke siʻi foaki atu, kātaki pē Sikina. Kiʻi totolo atu pē ʻo siʻi foaki atu e meʻaʻofa, e taʻahine birthday. Mālō. Kātaki moutolu ko ē naʻa tuʻu ko ē naʻa mou kiʻi pē, ʻio ʻikai ke fakaʻatu e meʻa ko eni, please. Then, kātaki fakamolemole. Pea ʻikai ke lau e losali ʻo ke lahi. Siʻi foaki atu ke fakalaulaunoa ki he kiʻi fānau ʻa Pau mo Lose ke aliki atu e takapau. ʻA e kiʻi takapau ko eni ke fakalaulaunoa naʻa ʻaonga atu ki he peitona, mālō. Neongo pē ʻoku ʻikai ke maʻu ha meʻa. Kātaki fakamolemole tā ʻikai kuo stand ʻa e kiʻi fasi ke fai ʻaki e tauʻolunga taʻahine. Mālō. Faingamālie ko eni ʻoku ʻoange maʻa Makataliuku, Makataliuku ke fakaaʻu mai e pōpoaki pea mei he mātuʻa ko ia ʻo Tuʻulalo, ʻa ia ko e Silualoma. Fakahili ko ia atu, ka toe hoko atu ʻa e toenga e ngaahi fakameʻite. Mālō ʻaupito. Ko e kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē, ngaahi tala fakatapu kakato naʻe aofaki atu ai ʻetau feohi he houa ko eni. Kae tuku ke fakakakato e fatongia ʻo talangofua, ko e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻulu fonua. Ke fakafofonga atu ʻa e fāmili, Suliasi pea mei he Funga ʻAnauku, ʻo Tuʻulalo. Naʻe lea e taha, ʻa e faifekau mālōlō Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ko Sione Siketi. Naʻe pehē, ko e taimi ko ē naʻe ʻi he funga kolosi ai ʻa Sīsū, ko e ongo kaihaʻakau ʻi he tafaʻaki, ko e taha mei Nōpaka, pea taha mei Matamata. ʻE Silualoma, tuku muʻa ke u fakafofonga atu ho fāmili, ho tamai, pea mei he Tuʻulalo. Naʻe lea Tonga, ʻoku ou tui pē ʻoku mou meaʻi kinautolu kotoa, ko e Silualoma. Ko e maʻu eni pea mei he faʻahinga manupuna, ʻe lahi nofo pē ʻi tahi, ʻoku ui ko e Manuekaho. ʻI heʻene fanauʻi ʻo ʻene fanga kiʻi fanganga, hūfanga fakatapu, ʻoku nau kamata pē ʻenau Silualoma pē ʻi he kiʻi pununga pē ko ē naʻa nau hoko mai ai. ʻAlu atu ʻenau kiʻi kapapuna māmālohi, pea nau hoko atu leva ki he lēvolo hono ua, ko e Siumafua ʻUta. Kiʻi kamata ke māmālohi honau kapakau. Ka ko e kiʻi punopuna holo pē, ka nau foki pē ki honau pununga. Hoko hake ki he lēvolo ʻe taha kuo kamata ke makalohi ʻa e fanga kiʻi manupuna ko eni, kamata ke nau siu Alaimoana. Kamata ʻenau ʻalu ʻo kumi haʻanau moʻui ʻi he moana. Ka ʻoku ʻikai ke ngalo ʻia nautolu honau pununga. ʻOku ʻilo ʻe heʻetau folau tahi, ʻa e ngaahi manupuna ʻoku ʻasi he vaha, ʻe kei foki pē ʻo manatuʻi hono pununga. ʻI he lēvolo fakaʻosi, ko e Siutaka. Siulolova, Siumafua ʻUta, Siu Alaimoana, pea Siutaka. ʻOku ʻi ai e kiʻi fuʻu maka ʻoku ʻiloa ʻi Nōpapu ʻoku ui ko e Funga ʻAnauku. Kau kiʻi fakanounou pē. ʻOku ʻi ai ʻa e fanga kiʻi ika lanu pulū ʻoku nau nofo ʻi he loto ʻAnauku ʻoku ui ko e kau ika lilo. Ko e fanga kiʻi ika ko eni ko e kiʻi ika ʻe 20, talu mei tuai kei 20 pē ʻenau nofo. ʻA e fanga kiʻi ika ko eni. Naʻe ʻi ai e taʻu naʻe hāʻele ai ʻi he tuʻi, tama tuʻi kuonga hono fā, ko ʻene fiemaʻu ke fai ha maʻimoa ʻulu ki he loto ʻana. Ko ʻene fiemaʻu ke ʻalu ʻo fakamoʻoniʻi ʻa e kiʻi ika ko eni ʻoku ui ko e kau ika lilo. Ka ko e tangataʻeiki, hūfanga fakatapu, ko ia naʻe fakataukei ʻi he fononga ko eni ka mo e hāʻele ʻa e tuʻi hono fā. ʻA e kau ika lilo. ʻO aʻu ki he ʻaho ni, ko e kiʻi lalahi ko ē kau ika, kei lalahi tatau pē, kuo lau 100 taʻu. Naʻe ʻi ai mo e ngaahi konga taiamone ʻe 20 naʻe ʻi he kilisitahi ko ia ʻo e ʻana. Foʻi konga taiamone ʻe 20. ʻI he taimi ko ē he mātuʻa, he fekumi mai ko ē ki Tonga ʻEiki ki he ako fakaʻatamai, ka ʻi ai haʻane tama ʻoku teuteu ke ʻalu ki Tonga ʻEiki ʻo ako. Kapau ʻoku ʻikai ke lava ʻene tama ʻo ʻave ʻo fakauku, hūfanga fakatapu, he ʻanauku, kuo pau ke ʻi ai ha taha ʻo fetongi. Kuo pau ke uku e ʻanauku, pea toki lava ʻalu ki Tonga ʻEiki. ʻOku ʻi ai e konga taiamone ʻe taha naʻe pulia pea mei he kilisitahi ko eni ʻo e ʻana. ʻI he taimi ʻoku fangailupe ai e laʻā, ʻoku hangē, ʻoku ui hono kilisitahi ni hangē ha kilisitala, pe fakatātā ki he faʻahinga maka ko ē ʻoku ui crystal. Hono fakaʻofoʻofa ʻo e ʻanauku. Pea naʻe ʻi ai e taiamone ʻe taha naʻe pulia, pea ʻeke he mātuʻa, fiu hono kumi. Ko hai ia naʻe ʻalu ʻo uku he ʻana ʻo kaihaʻasi ʻa e konga taiamone ko ē? Kae manatu ki he tala ʻanenai, Taimi ko ē naʻe ʻave ai ʻo ako ʻi Tonga he fiemaʻu ko ē ke ō ʻo ako e fānau. Toki ʻilo ange ki mui, ko e taha e kui ʻa Siulolo he ʻaho ni, tā ko ē naʻe uku poʻuli ai ʻana uku, ʻo ne kaihaʻasi e foʻi taiamoni ʻe taha. Hūfanga he fakatapu, kapau ʻe ʻeke, ko e ngaahi taiamoni ko ia, ko e fefine ia ko ē naʻe haʻu ʻo fakafofonga ʻa e lea ʻa e fāmili tamai ʻa Suliasi, ko Toketā ʻOfa ʻAfohamano Ketuku. ʻOku ʻi ai e ngaahi konga taiamoni kei pulia mei motu, pea mei he ʻana uku. ʻA ia ʻoku talitali ʻa e funga ʻana uku ke foki ʻa Toketā ʻOfa ʻAfohamano ʻo fakafoki ʻa e konga taiamoni ko ia naʻe kaihaʻasi ʻe fine, pea mei he ʻana uku he ko e koloa tuku fakaholo. ʻI he sio ko ia naʻe fai ʻe he tamai ko eni ʻa Siulolovao, ko e taha e ngaahi kui ʻa Suliasi naʻe ʻuhinga ki ai ʻa e siketi ko ē naʻe tautau ko ē ʻi he tuʻunga ʻo e kaihaʻa ʻakau. Ko e maʻu ko ē ʻa Suliasi, ko e tangata makaka, tangata taʻefietukulolo, naʻe hiki mei Vavaʻu ʻalu ki Haʻamoa, ka toka ē, naʻe fai e siu taka ia ʻa Suliasi ʻo afe mai ia ʻi Haʻapai. Mahalo naʻe toe ngingila ange taiamoni ia ʻo Haʻapai he taiamoni ʻo e funga ʻana uku. Pea ʻoku hā ia ʻElisa ʻi he fakafōtunga ʻoku ke fai mo e ngaahi faʻē he ʻaho ko eni. Moʻoni, moʻoni e kananga ʻoku pehē, maʻalaha. Haʻapai masani. ʻA ia ʻi hoʻo talavou, pea mo hoʻo fakaʻofoʻofa, pea mo hoʻo fakafōtunga he ʻaho ko eni. Masani ia, maʻalaha ia ʻa Henelisi. ʻA e fatongia. Pea fiemaʻu ʻetau lea Tonga, ko e ʻaho kātoa mai, ko e ʻaho ʻo e talafata. Ko e nima meʻa, pea ʻoku ke fola he ʻaho ni ko e ʻuhinga ko e tama he ʻaho ko eni. Lisa, ʻikai ke ʻi ai ha lelei ia ʻa e tangataʻeiki ʻa Suliasi ʻe maʻu mei motu. Ka ʻoku ke fakahāhā he ʻaho ni, ʻaho nima meʻa. Te u tala atu pē meʻa ko eni ʻe taha Lisa. ʻI he hoihoifua ko ia ʻa Siulolovao he ʻaho ni, hoko ia ki he kau Haʻapai. Ko hono fofonga fakaʻofoʻofa, hoko mo ia ki he kau Haʻapai. Hano faʻahinga fōtunga pē ʻa ʻene siu, pea mo ʻene māmāfuli he ʻaho ko eni, maʻalaha, Haʻapai masani. ʻI he meʻa pē taha ʻoku hoko mai ai kiate au, ko ʻene anga fakalotu. He naʻe kehe ʻa e foʻi pata naʻe namoa ʻaki ʻe he fanga iesi, pea mo e foʻi pata naʻe fai hono namoa mei he ʻapi ko ʻOvava. ʻAho ni, masani atu ʻetau feohi. Ko e tupunga mei he fai fatongia poto ʻa e faʻē. Fakamālō atu ki he ngaahi faʻē, pea mo e fāmili kotoa ʻo Lisa. Maʻalaha hoʻomou fakafōtunga he ʻaho ni. Toe tāvale atu. Ko e meʻa pē taha ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻikai ke hoko e tokotaha ko ia ki Haʻapai, ko Pātini. Talavou kotoa Haʻapai, ko e ʻilo ʻa Pātini mahalo haʻu mei ʻEua. Ko e toki vakai hake he efiafi ni, ʻa e taʻalunga ko ē naʻe toki ʻosi ʻa Meleane pea mo siʻono kāinga. Ka ko e nau haʻu mei he ʻotu motu lalo, ʻene lave. Ka ne u ʻilo kimuʻa, fuoloa e lave ʻa Makeni. Loi vea ka maua ka papai. Maʻalaha, Haʻapai masani. Siulolovao, ka ʻi ai ha akonaki fakaʻosi, pea mei hoʻo fanga tamai, pea mo e fāmili mei motu. Ko e foʻi taiamoni ko ia, naʻe fufū ʻi he ʻana uku. Pea mo e kau ika lio. Ka faifai hoʻo fononga ʻo ha taimi ʻoku ke ongoʻi ʻoku ke faingataʻaʻia ha meʻa, hola ki he lilo. Miniti ʻe taha pe lau sekoni he lilo, maama hoʻo fononga. Fakafofonga atu maama, pea mo e kāinga kotoa, pea mei Funga Nauku, mei ʻotu motu lalo. Talamonū, pea mo e ʻofa lahi atu. God bless. Mālō lahi kāinga tali, ʻi he lea ko ia. ʻOku kiʻi Tala hoku loto ka ko e ngaahi fakavīkiviki ʻa Haʻapai. ʻOku ke mali, ʻoku ke mali ki Haʻapai. Mālō ʻaupito, fakamālō lea pē ia, kau pē ia ʻi he fakalotolahi kimautolu, ka me ki he faiako Silo. Ka ko e fakaʻua, teʻeki ʻosi e fakafiefia ia e fāmili faʻē ʻo Silo Vao, ʻo ʻi he nau hoko atu ke nau taʻu, mālō ʻaupito. Ko ʻene faʻē tangata ʻoku ʻi heni fakahelenoa, ko e Sisi ʻene faʻē, mau fineʻeiki, pehē foki kia Pātini, ko e faʻē tangata ia. Siu hangē ko e lau ko ē ʻa e tangata ko ē naʻe toki ʻosi, ʻoku kehe atu pē ia maʻamautolu, pea ʻoku fōtunga ia ki fē ia. Pea ko ia mo hono fanga faʻē mei Nuʻusila, Seletute, ko Mele, pea mo Lavinia, ʻoku heʻikai ke nau tauʻolunga nautolu ʻenau taimi ongo. ʻOku foaki atu pē ʻenau meʻaʻofa kia Siu ko e tola ʻe 1500. Ko ia ʻoku foaki atu kia Siu he taimi ni. Pea ʻoku ʻi ai mo e toe kiʻi foʻi fakalāngilangi ʻe taha. ʻO e taʻahine tokoua pē ʻo Siu ko Fransesi Afeaki. Pea ʻoku birthday pē mo ia, fakataha pē mo Siu, ka ʻe tali ia toloi ke lele ke ʻosi siʻene ako mei he ʻunivēsiti ʻi Nōvema. Pea ʻosi ko ia, ʻosi puna atu ia ki Tonga, ke fai ai siʻono kiʻi taʻu 21, mou ʻiloʻi pē foki e lolo. ʻOku vela e lolo ia, pea ʻoku loto pē lolo ia ke ʻave ki Tonga, ke fai he hōtele Tanoʻa ʻi Nukuʻalofa. Pea ko ia ko e kiʻi fakafiefia ko eni kia Fransesi. Fransesi, ʻikai ke ʻi ai ha meʻaʻofa kiate koe, ko e meʻaʻofa pē ʻa e fanga faʻē, mahalo feʻunga pē mo e kiʻi tapa inu he ʻapiako, ko e tola ʻe 1000. Sesi, pea te ke haʻu ki heni ʻo te tauʻolunga, ʻe haʻu ʻo ʻuluaki toʻo atu hoʻo sila, pea ʻave ki hoʻo faʻē, naʻa maʻu hoʻo tamai he lolotonga taimi oma ia he taimi ni. ʻAve ki hoʻo faʻē, pea tā mai ha fasi, kae haʻu ʻa Fransesi ʻo tauʻolunga. Mālō TJ, tā mai ha fasi ʻa e kaunanga ko ia, tau hoko atu pē ʻa e fakafiefia. Tau fakamanatu atu pē kinautolu ke fai haʻanau tauʻolunga, fai haʻanau fiefia, pea kātaki ʻo hoko mai ke ʻave pē ʻa e taimi. Tā mai pē fasi pē taimi, tā fasi tauʻolunga taimi ko eni. ʻoku toe ke tau ʻoange faingamālie ko eni he taimi birthday, pea ʻene lea fakamālō, pea mo hono ngaahi fatongia ʻoʻona. Ka hili leva kae hoko mai ai pē mo e ongo mātuʻa, Suliasi, kae pehē ki he fefine ko ʻElisa, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē hona fatongia ke fai, ke fakalava ki he meʻa. Ko ʻene ʻosi pē ko ia, ʻoku ou kole leva ke fakaafeʻi ʻa Faifekau Lavini Tupou, ke kātaki ʻo meʻa mai ʻo fakaʻosi ʻa e feohi ko eni. Ka hili ka hoko atu ai pē ʻetau fakafiefia ki he, ka fia ka ʻElisa ʻoku tau ʻosi ki ai. ʻE, ka mai ʻElisa ko ʻosi ʻoku ʻikai pē ʻosi ai pē ia. ʻIa, ko e lahi ʻaupito pē taimi ke hoko atu ai fakafiefia. Ko ia kātaki fakamolemole, ʻoange faingamālie ko eni ki he taimi ʻosi. Hi everyone. Fakatapu ki he Tuʻi ʻo Taimi mo ʻItāniti. Tapu ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ʻoʻona ʻa e ʻaho. Tapu ki he kau pātele mo e kau faifekau. Tapu ki he fahu. Tapu ki he kau tāupoʻou. Fakatapu ki he ongo fāmili, fāmili ʻo ʻeku tamai, pea pehē ki heʻeku faʻē. Fakatapu ki he ʻulumotuʻa ʻo e fāmili ʻeku tamai, pea pehē ki he ʻulumotuʻa ʻo e fāmili ʻoku faʻē. Fakatapu ki he sola mo e vūlangi ʻoku tau lonuku ʻi he hola ni, kae ʻatā moʻoku ke fai ha lea fakamālō. First and foremost, I would like to thank our Heavenly Father for all the blessings He has bestowed upon my life up until this very moment. You have blessed me with the gift of life, good health, and a loving family. For that, I am eternally grateful. I would like to thank the faifekaus, pāteles, and the sisters for being there for me continuously. Thank you for the guidance, wisdom, and the prayers that you have all offered to me up until this day. Thank you to my fahu Loseli for looking good tonight. I know you're one to be humble, but thank you for stepping in for Auntie Nina. Thank you, Sally. I love you. Thank you to my mom's family, Auntie Sadie and Missy, Ella coming from America, Auntie Stila Lahi, Auntie Siva, Tusiano, Semwasi, Uncle Bao, Lose, Stina Leka, and Moana. Thank you guys for coming out here. Thank you to my aunties from New Zealand, my crazy aunties, to Auntie Nia and Mele. Thank you guys for coming out from New Zealand. Thank you to Eleanor for coming from LA as well. Thank you for coming to represent. I'm not gonna name any more names before I miss out on someone. All of you are so important. Thank you for constantly being there for my parents and I, for always helping my mom with her decisions, or being the ear that she can yell at just because of the stress that I have caused. I thank you all for your never-ending love towards me, especially the love I feel from my first cousins. I love you guys so much. Thank you guys for coming down to celebrate with me. I appreciate every single one of you. I would also like to thank my dad's family who made it out here from New Zealand and Australia. Thank you for your continuous love and support that you have shown. I thank my dad's sisters for all their help and everything in regards to this birthday. I thank my Melbourne family, Auntie Lavini and the Tukai sisters. Thank you for the amazing cakes that you guys have made. I thank my auntie Ofa Ketuʻu for the beautiful kī that her and her family supplied. And I also thank my auntie One for taking numerous trips down to Sydney just to fix all our Tongan stuff. Thank you to everyone, family and friends, who put in their time and effort just to be here for this birthday. I'm truly grateful for each and every one of you. I would like to thank my dad's church who made it out here today from Roger Page, especially my Bethany group. Thank you to the Setuata. I would also like to thank Ana Martini for all the preparations for the choir to sound amazing today. Thank you to the choir as well for taking their time out each week just to practice. You guys sounded professional. Before I move forward, I'd also like to thank ʻAho Nete for composing my Tauʻolunga song and dance. Thank you to ʻAho Nete and Novi for being patient with me, with the numerous ako Tauʻolunga sessions we've had. I appreciate you very much. Thank you. Last but not least, I would like to thank my parents, the two most crucial people in my existence. Thank you, Mum and Dad, for everything from being a baby up until now. Thank you for the continuous support and love that you've given me. Without you two, this birthday would not even come up to scratch. I thank you too for your hard work, for setting the bar so high that now I have to try and go higher. Which we'll see if I can do it. Mum and Dad, there's no other words that I can tell you how much I love you. Only God knows, and only you guys know. I love you guys so much. I'd also like to acknowledge the four people that couldn't make it out here today. My grandparents, my grandparents on my mum's side, Olivia Vakasiuola Tupou and Pau Tupou. My grandparents on my mum's side, on my dad's side, sorry. Sione ʻUluone Fine and Lile Fine. Their prayers are what have literally gotten me through this journey of life so far. I wish that they were here to celebrate this special milestone, but I know that they're partying up in heaven for us. And yeah, everyone else, enjoy the night. I love you all. I appreciate you all for coming. Thank you guys for taking the time. And happy Father's Day to all the fathers out here for tomorrow. I hope you guys all use the bar before it closes. And yeah, thank you. Love you all. Good night. Mālō, Siu. Thank you. Ko e hingoa Siu ko e hingoa tauhi ʻo homau fāmili. ʻA ia, meimei taʻu eni ʻe 300, 300 tupu, ʻa e tauhi ʻo e Siu Lolovao. Ko e lea kamata ko eni naʻe ʻi lave ko ē ki he funga ʻanauku. Ko e ʻiloʻanga ko ē ʻanauku. Ko e ʻofefine ʻo Toia, ko Siu Lolovao. ʻIa mei ai ʻo tauhi ʻo homau fāmili. ʻO aʻu mai ki he Siu Lolovao ko ē. Pea mahuʻinga pē ki homau fāmili. Meʻa pē taha ʻoku ou fakatokangaʻi he hingoa Siu Lolovao. Ko e taimi ko ē ʻoku ne tafaʻaki ai ʻene faʻē. Hangē pē ia ko e faʻē pē ʻene faʻē ʻoku ʻofa ai. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻalu ʻaki tafaʻaki ʻene tamai. Kohu pē fāmili tamai. Ko nautolu pē ʻoku ʻofa Siu Lolovao. In a way, she's very, very smart. They keep the peace at both sides of the family. So thank you, Siu Lolovao. The next time I'm going to come up here for your wedding. I'll be going. Don't leave your parents saying that you are going to stay with them for the next 21 years. No, 1 year. 1 year from now. Once you finish your education, ring me, I'll come and help you find a boy for you to marry. All in all, thank you, Siu Lolovao, for being so good to the family. We love you. Happy birthday to you. 21st birthday. Mālō ʻaupito. Tau hoko atu, ʻoange muʻa ki he tamai pea mo e faʻē. Fai hona fatongia, ʻosi ka pea tuku fakaʻosi leva ʻa e tau feohi. Mālō ʻaupito. I know we started off on the wrong foot, baby. But when the battle is tough, the victory is sweet. I know you doubted me right from the start. I know this couldn't almost Ko ena ʻoku ou kiʻi fakapā ki he taki ke lea, talamai ke lea pē. Ka ko ia ʻoku ʻikai ha meʻa mahuʻinga kiate au, ʻoku fakamālō ai pē kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito e lava mai, ko ia ʻoku lava lelei e kiʻi fakafiefia ʻo e efiafi ni, tui tau kona, ʻo tau fakafetaʻi atu ai pē ki he ʻOtua. Ko ia, ʻe fai ke ʻoatu, ʻoatu pē ko e fakamālō. Mālō lahi ai kiate kimoutolu kotoa pē, kotoa pē ʻoku lava mai. ʻI he ngaahi feituʻu kehekehe, ʻAmelika, Nuʻu Sila, ko Tonga pē naʻe ʻikai ke lava e folau ʻo haʻu mei ai, ko ia ka ko hono fakakātoa ʻoku ʻoatu ai. Talamonū kiate kimoutolu siʻi ngaahi tamai kotoa pē ʻoku tau ʻi heni, tau ange ki he laumālie ʻoku ʻoange ke fakakelesi kimoutolu ʻi he ʻaho ʻapongipongi na, pea ʻoatu mo e ngaahi ʻaho pehē ʻi he kahaʻu na foki. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he fāmili, pea ki he fāmili ʻo Lisa, mālō ʻaupito ʻa ʻetau nima taha pē ke lava ai e kiʻi fatongia tuʻa mo vaivai ko eni. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu ʻaupito, ʻaupito kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito. Mālō, Siliasi. Ko e toe ko ʻene lava ia e fatongia he efiafi ʻe pō ni, tuku kehe ʻetau DJ, pea mo e hoko atu e fakafiefia he ʻosi ʻetau lotu tuku. Pea ko hono lava ia e fatongia. Pea mālō atu. Ki he ongo fāmili, mālō ʻaupito hono tauhi e melino, mei hoku tuʻunga faka-MC, ʻoku fakamālō lahi kiate kimoutolu. Fakaʻofoʻofa ʻetau ʻaho, ʻa e tauhi e ongo fāmili ʻa e fakaʻapaʻapa, pea mo e melino, ʻi he tapa kotoa pē. ʻOku ou tui ʻoku tau loto tau, ʻo fiefia lahi he pō ni, ʻo ʻi he tau tuʻu fakataha ʻa e ongo fāmili ʻe ua. ʻO tokoni ki hono fakafiefia ʻi he kiʻi kaunanga ko eni, ʻa hono, mālō ʻaupito. Fakaafeʻi ʻa e faifekau, ʻe Lavini Fine Tupou, ke ne tataki kitautolu he lotu fāmili, fakaʻosi ʻaki ʻa e efiafi ko eni. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. ʻOku ou tui kuo tau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻo e pō ko eni ʻoku tau kau fakataha ʻi he fakafetaʻi koeʻuhi ko e fakalaolao ʻe he ʻOtua ʻa e ʻaho ko eni kiate kitautolu, ʻa e ʻaho ko eni pea mo hono fiefia. Pea ʻoku moʻoni ʻa e lea ʻa e kau papālangi, ko e meʻa lelei kotoa pē ʻoku ʻi ai pē hono ngataʻanga. All good things have to come to an end. So now we are coming to the ending of this night. Ka ʻoku ʻikai ke fie tuku ai ʻeku kau fakataha pea mo e ngaahi lea kuo ʻosi hono fai. ʻE fai pē ha kiʻi pōpoaki talamonū kia Siu Lolomao, koeʻuhi ko e ʻaho mahuʻinga ko eni. Ko au ko e taha pē au ʻo e ngaahi fanga mokopuna ʻo e fānau ko eni ʻoku ʻi ai ko ē ʻa e kui ko ē ʻa Siu Lolomao. ʻA ia ko e tamai ʻoku fika ono ʻi he fānau ko ē ʻoku ʻi ai ko ē ʻa e kui ko ē ʻa Siu Lolomao, ʻa e fefine ko ia ko Siu Lolomao, ko e vahe taha ia ʻo e fānau ko ē ʻe toko 10. Ko ia ʻi he efiafi ni ʻoku ou kau fakataha pea mo e MC, ko e ʻulumotuʻa ia ʻo e fāmili, ʻi he fakamālō atu kiate kimoutolu ʻi hoʻomou tangutu mai ʻa e pō ko eni, ʻo tau ikuna ʻa e pō ko eni mo hono fiefia. Pea ko e hangē ko e ngaahi lea pē kuo tau fanongo ki ai, ka ne taʻeʻoua ʻa e kau mai ʻa e ʻEiki, ʻe ʻikai ke ʻatautolu ʻa e efiafi fakafiefia ko eni. Taimi ko ē naʻa mau tau mai ai ki Senē ni ʻoku ʻuha lōvai ʻa Senē ni. ʻI he pō Pulelulu naʻe ʻamanaki ke tō hifo e vakapuna, ʻoku ʻikai ke meimei lava e vakapuna ʻo tō hifo ʻi he lōvai ko ē ʻa e ʻuha. Ka naʻe fai pē ʻa e hono lotua mo hono hūfia ʻa e ʻaho ko eni. Pea ʻi he maʻefu hake ʻa e ʻaho ni, ʻoku mahino ʻa e tali lotu ʻa e ʻEiki, ʻa hono fakalaolao ʻa natula, koeʻuhi ke tau kau fakataha ʻi he fiefia ʻo e efiafi ko eni. ʻOku ou fie fakamālō lahi ʻaupito ʻi he efiafi ni ki he fefine ko eni ko ʻElisa. Ko ʻElisa, ko hoku tokoua pē ia ʻoʻoku. ʻO ko Suliasi ko hoku cousin. Ka ko ʻElisa ko hoku tehina ia ʻoʻoku. He ko ʻElisa ia ko ʻene fie talanoa pē ki ha meʻa, tā ange kiate au, ma fie takai he talanoa, laulau houa. Pea ko e ʻaho ni, ʻElisa, ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate koe. Ka fofonga atu ʻa e fakamālō pea meiate kimautolu, ʻa e fanga tuofāfine, ʻa e fanga faʻē, ʻa e fanga tamai, ʻi he fatongia lahi kuo ke hanga ʻo fuesia ʻi he talu e teuaki ʻo e ʻaho ko ē, faiʻaho ko eni, pea mo hono fai hono fakaʻamua ke aʻu mai ki he ʻaho ko eni ʻoku faingamālie ʻa e tapa kotoa. Pea ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou tui kuo ke fiefia koeʻuhi kuo lava lelei ʻa e fatongia ko e faʻē. Ko ia ʻElisa, ʻoku ou fakamālō atu kiate koe, fakafofonga atu kimautolu hono kotoa, ʻi hoʻo toe hanga ʻo fakakoloa taau taha kimautolu. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ʻemau fekalei mai ʻi he ʻaho ko eni ke mau toe kau kimautolu ʻi he ʻinasi, ʻi he koloa ʻo e ʻaho ko eni. Ka ʻoku hangē kuo mau langilangiʻia ʻi he ʻaho ko eni, koeʻuhi ko e hangē ko e lea kuo fai ko ē ʻe Mautaliuku, tau tui ko Haʻapai masani. Mālō ʻaupito, fakamālō lahi ʻaupito, ʻaupito ʻi ho fanga taʻokete, kae ʻumaʻā ho fanga tuongaʻane, ʻi he tuʻu fakataha ʻo ikuna ai ʻa e ʻaho ko eni, pea mo e ngaahi fāmili kaungāmeʻa ʻofa kotoa pē, ʻo tau ikuna ai ʻa e ʻaho ko eni. Pehē pē foki ʻeku fakamālō ki homau fāmili, ʻi heʻemau lava mai mei he ngaahi tapa kehekehe Nuʻusila, pea mo Melipoane, pea mo Robinvale, pea mo Feiafua, ʻo mau fakataha mai ke mau kau fakataha pea mo moua ʻi he fiefia ʻo e ʻaho ko eni. Ko e fiefia, ko e fiefia ʻo homau loto ʻi he kiʻi kaunanga ko eni ko Siulolo-Vao. Mau ʻilo ko Siulolo-Vao, ʻoku ʻikai pē ke toe liliu e foʻi tō ia ʻa Siulolo-Vao. Ko ia ai pē ko e Siulolo-Vao, silou ai pē ko ē heʻene siʻisiʻi, ko ia ai pē. Ko Siu ai pē ia, ʻoku ʻikai pē ke toe liliu Siulolo-Vao. Ko ʻi he efiafi ni, ʻoku ou manatu ki he lea ʻa e taha pē ʻa e kau tangataʻeiki. Pehē ange mai naʻa ku maʻu ha mafai ke u ui ki faʻitoka ke nau toe tuʻu mai ki he ʻaho ko eni ʻo kau pea mo kimautolu ʻi he fiefia pea mo e fakafetaʻia ʻa e tauhi lelei ʻa e ʻEiki kuo fai maʻau ʻi he taʻu ʻe 21 hoʻo moʻui. Tau mai ā, ko e fononga ʻa e talavou, ko e meʻa ʻoku faingofua, ka koeʻuhi ko e ʻunga hoʻo ongo mātuʻa ki he ʻEiki, ʻo fai pē hono ului holo koe ʻi he lotu, koeʻuhi ke ke malu ai, ke ke ikuna ai ʻa e taʻu ʻe 21 hoʻo moʻui. Ko ia Siulolo-Vao, ʻoku ou fakafofonga atu kiate koe ʻemau ʻofa, ʻemau talamonū kiate koe ʻi he toenga hoʻo feinga ako, kae ʻumaʻā foki ʻa e ngaahi taʻu ʻoku kei hoko ko e finemui, ke pehē ai pē ʻa hono fai tāpuekina koe ʻe he ʻEiki, pea ʻikai ko ia pē kae tutuku ai pē ʻa hoʻo ʻofa ki he ʻEiki. Pea ʻikai ko ia pē kae hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakapotoa koe, fakafono atu koe ʻa e faʻahinga ʻilo fakaʻitāniti, ke fai ʻaki ʻa hoʻo fononga ko e finemui. Pea he ʻilo naʻa faifai, pea ʻi ha ʻaho ʻoku ke hoko ai ko e fefine, ko e fefine mateaki, ko e fefine ʻoku ke taʻemuʻa ʻi he meʻa fakalotu, ʻi he meʻa fakafāmili, ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku kau ki he lelei mo fakaʻofoʻofa, ʻe kau ke langa hake ai ʻa hoʻo moʻui, ke ke tā ʻi muʻa ai. Pea hangē ko e fanga kiʻi fānau ko eni ʻoku ke ʻasi ange mo nautolu ʻi he Facebook ʻi he taimi kotoa, ko e kiʻi taʻahine ʻoku ke manako ki hono puke kinautolu ke pehē ʻa e afuhia ʻenau fanga kiʻi moʻui ʻi he meʻa lelei ʻoku ke hanga ʻo pukepuke, ke mo vahevahe pea mo kinautolu, pea mo kinautolu kotoa pē te ke hoko ʻo ke fetaulaki mo kinautolu ʻi he fononga. ʻOatu pē kiʻi talamonū ko eni kiate koe, ʻa e kiʻi talanoa nounou ko eni, naʻe pehē tokua naʻe ʻi ai ha talavou naʻa ne fononga atu ʻi he toafa, ko e fai ʻene fononga, ko ʻene fakaʻamu ke ne hanga ʻo kumi, ke ne ʻilo pe ko fē ia koā ʻa e ngataʻanga ʻo e māmani. Fononga ko ē ʻa e talavou ko eni, fai atu ʻene fononga ʻo ne fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi maka ʻoku laku ʻi he hala, ko e fanga kiʻi maka hangē ha fanga kiʻi maka koula nai pe maka koloa ʻi he anga ʻo ʻetau fakatonulea fakatonga. Pea hangē ko ʻoku mamaeʻi ʻe he kiʻi talavou ko eni ʻa ʻene ala ʻo toʻo ha kiʻi foʻi maka, pea ne hanga pē ʻo toʻo e kiʻi foʻi maka. Feʻunga pē ke ne hanga ʻo kukukuku ʻi hono nima ka fai atu ʻene fononga. Aʻu ko ē ki he feituʻu naʻa ne aʻu ki ai, pea ʻeke mai he tokotaha ki ai pe ko e hā e meʻa ʻoku ne hanga ʻo toʻotoʻo, pea ne talaange leva ki ai, ko e fanga kiʻi maka pē naʻa ku fononga mai, pea u fakatokangaʻi ʻi he hala ko ē naʻa ku fononga mai ai. Pea ko e kiʻi falukunga maka pē ʻoku ou lava ʻo kukukuku, pea u hanga ʻo toʻo mai. Pea pehē ange leva ʻe he tokotaha ko ē naʻa ne fai e fehuʻi, ʻoku ke monūʻia ʻi hoʻo toʻo ʻa e kiʻi falukunga maka, ka naʻe totonu ke ke hanga ʻo toʻo ʻaki ʻa e lahi taha. Ko hono ʻuhinga, he ko e maka koloa ʻa e maka ko eni ʻoku ke hanga ʻo kukukuku mai. Ko e maka mahuʻinga, ko e maka koloa. Siulolo, ʻoku pehē pē ʻa e fononga ʻa e talavou pea mo e finemui, ʻoku fele ʻa e fanga kiʻi maka ke tufi ʻi he hala ʻo e fononga. Ka ko e meʻa pē ʻoku ou fakamanatu kiate koe, tufi pē ʻa e maka ʻoku ʻaonga, maka ko ē ʻoku fakaʻofoʻofa, maka ko ē ʻe kau ki hono langa hake hoʻo moʻui. Ke hoko hoʻo moʻui ko e kiʻi kaunanga ʻe ʻaonga hoʻo moʻui, ke ʻikai ke ngata pē hoʻo ʻaonga ki he ʻEiki, ʻaonga ki he fāmili, ka pea ʻaonga foki ki he sosaieti. Ko ia Siulolo e kiʻi fakaʻamu mo e fakaʻanaua ʻoku mau ʻoatu maʻau, pea ko e ʻoatu ia fakataha pea mo e kiʻi konga pē ʻo e veesi ko eni mei he Palōveape vahe 4. Tama, tokanga ki he akonaki ʻoku ʻoatu fakatamai, he ko e koloa lelei ʻoku ʻoatu. ʻOua ʻe afe mei ai, ka ke hanga ʻo tufi ia ʻo pukepuke, he ko e koloa ko ia ko ho moʻuiʻanga ia. Siulolo, today is a beginning of another chapter of your life. So we wish you all the very best in your life, in your journey, and may God's blessing be upon you as you continue to travel as a young woman in your journey. Pehē ʻa e mau ʻofa kiate koe, pehē kia ʻElisa pea mo Siliasi, pehē foki ki he ongo fefine ʻoku taumuʻa ki ai ʻa e pō ko eni, ko e ongo meitangataʻeiki ʻo Siulolo, pea mo e kau taulaʻeiki, ʻa e kau pātele, kau mātuʻa, kau taupoʻou, mo e faifekau ʻa Siliasi. Pea pehē foki ki he siʻi ngaahi kāinga ʻofa kotoa pē. ʻOku ʻoatu ʻa e fakamālō lahi, pea mo e talamonū kiate kimoutolu, ʻofa ke hoko ʻa e fononga pe ko fē ʻa e potu naʻa ke fononga mei ai. Fononga hao mo e ʻEiki, pea ko e ʻaho pongipongi na, ke tau maʻu kotoa ha mālōlō ʻi he pō ko eni, pea ka tau ka toe ofo ʻi he ʻaho pongipongi na, ke tau ofo pea mo e kelesi, pea ko e ʻofa lahi ʻa e ʻEiki, ke tau fononga mo ia, ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi atu, koeʻuhi ko ʻemau ikuna ʻa e fatongia ʻo e pō ko eni. Ko e moʻoni ʻo e moʻoni, ʻa e lea ʻa e tokotaha ko ē, Ka ne taʻeʻoua ʻe kau mai ʻa e ʻAfiona, ʻe ʻikai ke ʻamautolu ʻa e ikuna ʻo e kolokoa. ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi atu, ko e loto houngaʻia, ko e loto ʻoku ʻikai ke mau malava ke fakahaaʻi atu ʻe ʻOtua ʻa e faʻahinga houngaʻia ʻa homau loto ʻi he ʻofa ʻalufuatoa hoʻo ʻAfio. Fakakoloa e kaunanga ko eni ʻaki ʻa e taʻu ʻe 21 ʻo ʻene moʻui. Fakamālō ʻi he poto fakapotopoto naʻe fakakoloa ʻaki ʻa ʻene ongo mātuʻa ʻo fai ʻaki hono kukukuku ʻa e kaunanga ko eni ʻo maluʻi pea mei he ngaahi faingataʻa ʻo e fonongaʻanga. ʻEiki, ʻoku mau ʻilo ko homau ngaahi ivi fakaetangata ʻoku fakangatangata pē ia. Ka ko e ivi ʻo e ʻAfiona ʻoku hulu atu. Ko ia ʻemau kole ke pehē ʻa hoʻo hanga ʻo fakakoloa ʻaki ia e moʻui ʻa e kaunanga ko eni, ʻo pehē ki siʻene ongo mātuʻa mo siʻi kāinga ʻofa kotokotoa pē ʻoku nau kau ʻi he pō ko eni ʻi hono fakamanatua mo e fakafiefiaʻi mo e fakamālōʻia ʻa e koloa lelei ʻe ʻOtua ʻoku ke hanga fakakoloa ʻaki kimautolu ko e moʻui ʻa e kaunanga. ʻEiki, ko e ngataʻanga ē ʻemau fiefia ʻi he pō ko eni, mau fakafoki atu kiate koe ʻa e langilangi pea mo e ngeia. Tuku ke mau hoholo kotoa pē ki mui, kae eʻa pē pea fotu ʻa e fofonga ʻo e ʻAfiona ʻi he fiefia ʻo e efiafi ko eni. Fakafoki hao kimautolu ki he ngaahi potu naʻe fai mei ai ʻa e fononga. Pea ka mau ka mālōlō ʻi he pō ko eni, fakafoʻou homau ivi ʻaki ʻa e kelesi pea mo e ʻofa hoʻo ʻAfio. Ka mau ka toe ofo ʻi he ʻaho pongipongi na, ke tau ofo ʻo fakataha pea mo koe ʻOtua ʻi he ʻaho foʻou, ʻuluaki Sāpate ʻo e māhina ko Sepitema. Pea hoko atu ai ʻa ʻemau fononga, ʻemau fakamoʻoni ʻoku fai ʻi he huafa pē ʻo hoʻo ʻAfio. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō atu ʻi he fakakoloa ʻo e ʻaho ko eni ʻi tuʻa pea mo fale, fakalaumālie. Pea kapau ʻoku ʻi ai haʻamau tōnounou, mau kole ki hoʻo ʻAfio ke fakakakato ia ʻe ʻOtua ʻaki ʻa e kelesi taumamaʻo ʻa hoʻo ʻAfio. ʻE ʻOtua Māfimafi, tali ā e lotu kuo mau fai atu ʻi he pō ko eni. Fai kotoa pē ia ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia mo fai ʻiate kimautolu ʻi he pō ko eni, ʻo nahini, kae fai pē taʻengata. ʻĒmeni. Mālō.